Ko e matapā palataisi. Tulou, tulou, kau Sani Movi ki he matapā ʻo Palataisi, ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku talaʻi he kau Mesianiti ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Tulou, tulou, kau Sani Movi ki he matapā ʻo Palataisi, ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku talaʻi he kau Mesianiti ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Ko e matapā ʻo Palataisi, ʻoku seuke seuke, heʻikai te u faʻa lava lau ʻamuʻamu atu hono fakavavau. Ka naʻa pehē ʻoku ou tala lakulaku pē ko eni pē te u lea tonu atu, ʻoku ʻikai ha toho ʻoku taʻe ha tatau. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha sola taʻetui kiate au pea feinga ke tuʻi tumutumu talau, ʻo mamata tonu hifo ki heʻene tuʻu maau ʻa e fonua mo hono ngaahi lanu. Tala atu ʻoku fuʻu tō atu. Moʻoni lau ʻa e punake fisifisimuʻa atu. Tau ʻaʻeva ʻi hono maama ʻo ʻilo meʻa masani ai. Pea ongo mai e taʻengata ka kite fonua ko langi ʻi he matapā Palataisi. Moʻoni lau ʻa e taʻahine Sunemi. ʻOku siʻisiʻi ʻeku lea ki ai. Ka ʻoku ʻamuʻamu atu hono fakaʻofoʻofa mo hono masani, ko e matapā Palataisi. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia ʻi teni ʻo e ʻotu kaveinga, ʻi teni ʻo e ʻotu kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu lahi talu mei muʻa. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia ʻi teni ʻo e ʻotu kaveinga, ʻi teni ʻo e ʻotu kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu lahi talu mei muʻa. Ko e matapā ʻo Palataisi. Ko Hōtele Pōtelefusi ia mo e Malaʻe Vakapuna ko e fakalahi ia teunga fonua. ʻOku talitali ai ha kau folau puna hifo mo ha kau fononga tuʻa. Ko ʻenau haʻu ʻo lilingi mai maʻa e fonua. Ko ia foki ʻe lito e maʻimoa fisifisimuʻa. Pea hangē ha vai kuo tō ʻi Vaimuʻa pea fauniteni ʻoku mapunapuna ki ʻolunga. ʻO mama ʻi Lavale mo e tuʻa pea lave ai kita ko e kainanga e fonua. ʻI he maʻimoa ʻa e Kingi Vilitua, ko e matapā Palataisi. Papa ua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlonga hae pea mo e hifofua ʻi Seisa ʻe kuo tukulua, muli foʻi ʻa e ahi mo e vunga. Papa ua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlonga hae pea mo e hifofua ʻi Seisa ʻe kuo tukulua, muli foʻi ʻa e ahi mo e vunga. Ko e matapā Palataisi. Puna Matavai Matangi Mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki hoʻo vava. ʻIo, holo pē misi ki hoʻo vava. Puna Matavai Matangi Mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki hoʻo vava. Holo pē misi ki hoʻo vava. Ko e matapā Palataisi. Ko u kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu e fonua, ʻo kau mai ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakatapu atu e polokalama ni kae ʻatā e faingamālie ko eni he pongipongi ni ke fakahoko atu ai e polokalama hono 22 pea mo ʻEtuate Lavulavu ʻi he kaveinga ke tau liliu ki ha Vavaʻu ʻe toe koloaʻia ange. ʻOku ʻoatu foki ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi loto ni. Lava ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko eni, mālō ʻetau maʻu e pongipongi foʻou ko eni. Kei pongipongi ʻaupito e pongipongi ni pea ʻea lelei. ʻOku fakamālō atu hoʻomou lava ke mou kau mai ke tau hoko atu he polokalama ko ia hono 22, pea mo ʻEtuate Lavulavu ko e kanititeiti fika ʻuluaki ʻo Vavaʻu 16. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa ʻEtuate he laine, ke ma hoko atu ʻema polokalama he pongipongi ni. ʻEtuate, mālō ʻetau maʻu e pongipongi ni, mālō e ngāue lahi pea mei Tonga na, mou fēfē hake he hengihengi ko eni. ʻOku fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa pē pea ʻoku hangē ʻoku ifo e ʻapongipongi. Mālō e maʻu faingamālie ke lava fakahoko e polokalama he pongipongi ni pea mālō e laumālie houʻeiki pea Tonga kotoa, mālō e tau toe maʻu pongipongi ni. Mau sai ai pē mei Vavaʻu ni. Ko ia. Ko e, kimuʻa ke hoko atu ʻeta polokalama, ko e meimei ko e ʻaho ni te ta meimei focus ʻi he ngaahi ngāue ʻi Vavaʻu 16. Ko e tui ko e polokalama ko eni ʻe 21 kuo ta ʻosi fakahoko, ʻoku lahi taha ʻo e ngaahi polokalama ko ia ʻoku ta mei talanoa ai ki he ngaahi ngāue fakalūkufua ʻoku ke faitotōivi hono taukaveʻi maʻa Vavaʻu fakalūkufua pea pehē foki Tonga fakakātoa. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou tui te ta kiʻi foki mai he ʻaho ni ke ta meimei focus ʻi he vāhenga ko eni Vavaʻu 16 mo e ngaahi ngāue ʻoku ke fakahoko ʻi ai. Kau kiʻi kamata atu muʻa ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e fuʻu maka ko ia ʻi Taʻanea, ʻoku ou ʻiloʻi ko e ʻisiū ko eni ʻoku kei hokohoko atu pē. Neongo ʻoku ʻosi aʻu ki he fakamaauʻanga, ka ko e fie ʻeke atu pē, ko e hā ʻa e update fakamuimui mei he tuʻunga ko ia, pea pehē foki ʻi he fakaʻilo ko eni ʻoku lolotonga fakahoko, ko e hā taimi ʻoku mahino mai ʻe fakahoko ai ʻa e hopo ko eni ʻi he vahaʻa ʻo koe pea mo e tokotaha ko ia ʻoku ne claim ke ne hoko atu ʻa e fuʻu maka ko eni. Ko e, naʻe ʻikai ke u ʻamanaki pea ko e, naʻe ʻikai foki ke u loto ke fai ha faʻahinga meʻa pehē ke fakaʻilo. Ka ko e ʻuhinga pē ia foki, ko e ʻuhinga ko ia ʻoku ou tui, ko e ʻuhinga pē ʻoku mahuʻinga ke meaʻi ʻe he kakai fonua e meʻa ʻoku moʻoni mo totonu. He kapau ʻe ke ʻave ki he fakamaauʻanga, ʻuhinga foki ʻoku ʻi ai e fakamaauʻanga ke ʻave ke nau fai hono fakamaauʻi tauʻatāina. ʻA e ngaahi meʻa ko ia ʻoku mahino pē ka ʻoku ou mo fakaʻapaʻapa lahi pē au ki he tokotaha ko eni mo hono fāmili, mo ʻeku ʻofa lahi atu kia nautolu. Ka kuo pau pē ke fai ia. ʻA ia ko e anga pē ʻoku fakahoko atu naʻe. Ko e, ʻa ia ko e fakaʻilo sivile. ʻO ʻeke hoku ongoongo. Pea kuo ʻosi fakahū ia ki he fakamaauʻanga. ʻA ia ko e sivile fika 17 ia. 2025 ʻi Vavaʻu ni. Pea ko e hopo ia ko ia ʻoku fakamahino pē ia he kupu 5 ʻo e lao ko ē ki he lauʻikoviʻi. ʻA ia ko hono ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke, ko e ʻuhinga foki, he kapau he ʻikai ke ʻave ki ai ʻe uesia ai hoku ongoongo. Manatuʻi pē ko e fiemaʻu ia ko eni mei he kāinga pē ia ʻo Vavaʻu ni, ʻoku nau tokolahi nau kole mai ke u ʻave muʻa pē ki he fakamaauʻanga, ke fakatonutonu. Ka naʻe ʻuhinga pē hono ʻave ki ai. Ko e ʻuhinga ia ke fiemaʻu paʻanga, pe ko e ʻuhinga ke fakamamahiʻi e taha. Ka ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa e tikiti ko e ʻikai ke fakamaauʻanga polisi Vavaʻu ni he taimi ni. ʻA ia ʻoku folau he fakataha, ka ʻoku faʻa nau kole au ia ki he fakamaauʻanga ha fakamaau ke fakavaveʻi e hopo ko eni. Neongo naʻe toloi ia ki he ʻaho 5 ko ē ʻo Nōvema, fuoloa ia ke fakakaukau ʻaku. Pea naʻe tali mai. ʻA ia ʻe fai ʻa e ʻuluaki hā ʻa e ʻi he fakamaauʻanga ʻi he ʻaho 30. ʻA ia ʻoku ou tui ai fakamaau polisi ʻe haʻu, ʻikai ke u ʻilo pe haʻu mei fē ia. Pe ko Tongatapu, pe ko ha feituʻu ʻi ʻEua, pe ko Haʻapai, heʻilo. Ka ʻe ʻi ai ʻa e fakamaau, ke fai mo fakamaau eni. ʻA ia ko e hopo, ʻa ia ko e kehe ia. ʻI he taimi tatau pē foki ʻoku fakahoko pē foki mo e ngāue tatau ki he lao hia ʻo e lauʻikoviʻi, he kupu 5 ʻo e lao ko ē ki he lauʻikoviʻi. ʻA ia ʻoku fakatou ngāue ke loua ki ai, ke ʻave pē ʻo ki he fakamaauʻanga, pea ʻoku ou tui ʻe vave ni ʻa hono fanongoa, ke ʻuhinga ke meaʻi ʻe he kakai fonua. He ko e ʻuhinga ko e tukuakiʻi ʻa e tokoni ʻe Solo ʻoku hala ia. Ko e ʻuhinga pē ke u kiʻi lave, ʻoku ʻikai ke u lave au ki he kakano ʻo e fakaʻuli, ʻo e fakaʻilo. Ka mahuʻinga pē ke meaʻi ʻe he kakai fonua. ʻOku ʻikai ke haʻaku manumanu ki he ʻapi ko eni, ko e taʻu eni mei 27 ʻeku ngāue ki ai. Mei he kui ia ʻa e tokotaha ko eni. Ē? Naʻa mau ngāue, ko e motuʻa ko Tēvita, Tui, ko e tokotaha naʻa poupou kakato ka haʻu ki heʻene pekia. Naʻe tui ki he faʻahinga ngāue ki he tokoniʻi e kakai, pea mo e ngāue fakafalelea. Haʻu ki heʻene pekia, hoko mai hono foha lahi, ko Sione Tui, ko Tēvita Tui ē, meʻa tatau pē. Ka ne teʻeki foki ke u lisi au he taimi ko ē ʻo Tēvita Tui. Naʻa ma femahinoʻi e tenancy agreement pē. Naʻe toe kamata pē lisi ia he taimi ko ē Sione Tui. ʻA ia naʻe haʻu ʻe Sione Tui, ka palopalema foki, naʻe tali he kapineti, ka naʻe teʻeki foki ke ʻai ʻo lēsisita foʻi lisi. He taimi ko ē ʻoku lēsisita ha lisi, ʻe toki kamata lau mei ai ʻa e taʻu ko ē ʻoku ke lisi ai. ʻA ia ko e fuʻu ngofua ke te lisi kita ha ʻapi tukuhau ʻova he taʻu ʻe 20. ʻA ia ko e ʻapi ia ko eni, naʻa ku lisi au ia toki lēsisita ʻosi e EIA. Ko e naʻe toki lava EIA ia ki he 2015 ʻo u lisi leva ai mo Sione Tui. ʻA ia ko e foha lahi ʻo Tēvita. Sai. ʻE ko ina ʻe ʻea. Wai mali ʻo Sione Tui. Naʻe tangata pē naʻe ʻatamai lelei, mālohi ʻaupito pē he siasi, mo ʻene tui fakalotu. Ka ke he taimi tatau pē, naʻe fakahoko e lisi ko eni. Naʻe aʻu mai ko ē ki he 2015, ʻa ko e meʻa ʻoku taʻemahino foki ko e anga ʻene tuʻu. Kapau ʻeke he foha ko ē ʻa e tokoua Sione Tui, ʻi he taimi ni naʻe toki haʻu mei ʻAmelika, ʻoku ʻi ai ʻene totonu ki he ʻapi. ʻIo, ʻe ʻi ai ʻene totonu ka ʻosi ʻa ʻeku lisi. Ko e meʻa pē ʻe ʻi ai ʻene totonu he taimi ni, ko ia mo e uitou ko e mali ʻo Sione Tui, ko hai ʻe ʻoange ki ai ʻa e totongi fakataʻu. Manatuʻi te totongi fakataʻu e lisi he taʻu kotoa. Ko ia. Mani kehe ʻa e paʻanga meʻaʻofa ia ko ʻi muʻa. Ka ko e totongi fakataʻu tuʻutuʻuni he lao. ʻAi ʻA ia, ʻoku ʻīsiu kehe ʻaupito ia. ʻA ia, ko e ʻai ko ē ke totongi, ʻio, ʻoku tali lelei pē ʻoku totongi fakataʻu pē, he toe foʻi taʻu ʻe taha taha. Ka ke manatuʻi foki naʻe sapulisi e foʻi. ʻA ia ko e meʻa ko ē ke mahino ki ai, ko e anga ko ē ʻo e taimi ko ē ʻoku fai ai ha lisi. ʻOku ʻatā pē ki he tokotaha ke ne toe sapulisi ki ha kautaha ʻe taha. ʻOku ʻatā pē, pe ki ha taha kehe. ʻI he funga ʻete lisi. ʻA ia ko ʻene tuʻu foki ia ʻi he taimi ni, ʻa ia ʻoku sapulisi ia ki he kautaha kehe. ʻA ia ko ʻenau fakalele ko ē ʻa e maka. Kapau leva te te haʻu kita he taimi ni ʻo tuli e kau ngāue, ʻo talaange ko ē ki haʻanau totonu. ʻA ia ʻoku te toki tala ʻapi foki kita ia ki ai. ʻA ia naʻe toki tala ʻapi ʻi Sepitema 2025. ʻO e taʻu ni pē. ʻA ia ko ʻene tala ʻapi ko ia, ko e ʻuhinga pē ki he ʻapi, ʻikai ke ʻi ai ha palopalema kapau ko ia, ka heʻikai foki ha uesi, he liliu ia. He kapau leva ko e lao ia kelekele kupu 170. Kapau leva ʻoku te pehē kita ia, ʻoku te ʻeke ia. ʻE ʻeke ia ʻi loto he taʻu ʻe 10. Ko ʻene ʻosi taʻu ʻe 10, ʻikai te ke lava ia koe. Manatuʻi ko e lao kelekele taʻu pē 10, kapau ko ha fakatonutonu. Pea ka ʻosi e taʻu ʻe 10 ia, ʻoku ʻikai ke hanga ʻo fakatonutonu, ʻe ʻikai ke lava koe ʻo te fakahū haʻo ʻeke ʻi he lao kelekele. Ko e sivile, ko e taʻu pē 5. Ko e kelekele, taʻu ʻe 10. Ko e criminal, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Ka ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu pē au ke u kiʻi fakamahino heni. ʻA ia, ʻo kapau ne pē ʻoku ʻi ai haʻane totonu, ʻio. Ha ʻosi pē foʻi taʻu ʻe taha ni, ʻe taha taha. Ko ia mo e uitou, ka ʻikai foki ke hoko mai ka ʻoku hoko e uitou. ʻA ia ko e meʻa ko eni, ʻo mai ko ē pehē, naʻe ʻosi fakamoʻoni mai ʻe Maʻu Tofiʻa, pea mo e Kōvana, heʻene tala ʻapi, ʻia. Ko e mahalo mo kātaki pē ki toutou motumotu mai ʻetau ʻinitaneti pē mei Tonga. Ko e mahalo ʻoku Ko e meʻa leva te fai kita, kuo pau ke te hanga kita ʻo fakahoko ʻa ʻete tala ʻapi, ʻe ʻave leva ia ki Tonga, ʻe ʻaofangatuku mai ʻe he minisitā. Ko e taimi ʻe ʻave ki Tonga, ko e meʻa ko eni foki teʻeki ai ke, ʻoku kei ʻave mei Vavaʻu ni, savea ʻa ia ko e fakamoʻoni ʻe he Kōvana, ʻa ia ko e fakafofonga kelekele eni ki Tonga. Ko e ʻave ko ē ki Tonga, ʻe hanga leva he Tonga ia ʻo toe fai hono toe ʻE, toe te fakakakato ia. Fakapā ʻe ʻoatu ʻi Tonga, ki Tongatapu, ki he ʻōfisi ko ē ʻa e savea, ʻo ʻoatu ki ai pea nau sio nautolu, ʻō, ko eni ʻoku fai ia ʻi he funga ʻoku ʻi ai e uitou. Te nau toki fakatonutonu mai. Pe, te nau pehē, ʻō, ko e lisi ia ko eni, ʻe ʻosi e taʻu ʻe 11, pea toki ʻalu ki ai, pe fakafoʻou e lisi, pe ʻikai. Ka ʻi loto he taʻu ʻe 11, ʻoku lolotonga moʻui e lisi, ko e lisi ia ʻe ʻikai ke lava ia ʻo toʻo ʻe ha minisitā, ʻoku ʻikai ke lava ia, pe toʻo ha kōvana, tapu ia. Ko e lisi kotoa pē, ʻe toki toʻo pē ia ʻi he fakamaauʻanga. ʻA ia kapau ʻoku te loto ke toʻo ha lisi, pau ke hanga ʻe ia ia ʻo fakaʻilo ʻa e kautaha ko ē ʻoku ʻi ai ʻoku lisi ai e fuʻu maka pe ko au, fakaʻilo ia, pau ke vete mei he fakamaauʻanga. ʻOku ʻikai ke ha mafai ia ʻo ha kōvana, pe ko ha ʻEiki Maʻu Tofiʻa, pe ko ha minisitā, ke ne toʻo ha lisi kuo ʻosi tali ʻe he kapineti, pea lesisita e lisi ko ia. ʻA ia kapau ʻoku ne hangē ʻoku ne pehē ʻoku hala, ʻe ʻalu leva ia ki he fakamaauʻanga ʻo fakaʻilo. Pea ʻe toki ʻai ia hono tēpile ʻi hono hoko, pea ʻe fakatuku e fakamaau lahi ia, kelekele, pe ko fē meʻa ʻoku hala. Ka ko e ʻuhinga ko e hanga pē ʻo fie tokoni pē ki hoku tokoua ko eni, mo fakapapālangi ʻaupito pē au ki ai, ʻofa lahi pē au ki ai. ʻOku teʻeki foki ma fetaulaki, ʻe Solo. Ma fetaulaki. ʻOku teʻeki ma fetaulaki. ʻOku ʻikai ke ma maheni pea ʻoku teʻeki ke ma fetaulaki, ma mata ki he mata, ʻoku teʻeki ke fetaulaki au mo ia. Mai naʻe nofo ʻAmelika foki, ko hono tamai pē naʻe pea mo hono tokoua lahi ʻoku mau maheni. Ka ko e ʻuhinga ʻeku fakamatala, ʻoku ou fakaʻamu au ke u talanoa ki ai, pea ʻoku ou tui, ʻoku ou hanga pē ʻo ʻatu ki he lao, ke fai meʻa hano fakatonutonu. Pea ʻosi pē pea ʻosi. Ka ko e ʻuhinga ke fiemaʻu paʻanga au ia ke ʻeke ha silini ki ai. Ko ʻene talamai pē fakamaauʻanga ia, ko fē ʻoku moʻoni, mo totonu pea ʻosi. Pea hoko atu e ngāue. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻeku fakahoko pē ki ai he ko e ʻuhinga he ʻoku ou maheni ʻaupito ʻi he taukei ʻaupito ʻi he lao, ko eni ko ē ki he ngaahi lao lahi ʻaupito ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ʻikai ke u hanga feinga ke u takihalaʻi e kakai, ʻikai. ʻOku tatau tofu pē ia, ʻoku ʻi ai e due process. Naʻa ku fakaʻamu ke u ʻi ai ha taimi lahi ke u fakamatala ki he ngaahi anga ko ē, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha, ʻa e niʻihi ʻoku nau pehē ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi tefitoʻi ʻapi, mo e ngaahi tafaʻaki ko ia. ʻA ia ʻikai ke lava ia ke tau mamaʻo tautolu mei he lao. ʻA ia, ʻoku, ko siʻene meʻa ko ē ʻoku ne siʻi taukapoʻi, fakaʻapaʻapa lahi pē au ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke u lau atu au ki ai, neongo ʻoku siʻi lau mai ia kia au. Ka ʻoku ou pehē pē ʻave au ia ke, ʻo ne ʻosi pē ka pea tuku atu, ʻoku te feohi au ia ki ai. Ka ko e ʻuhinga he ʻikai lava ia ke fai hala e fakamaauʻanga ia, pe ko ha toe taha, ʻi he meʻa ko e kelekele. ʻE manatuʻi ko e niʻihi naʻa ku ʻuluaki ngāue mo ia ko ʻene tamai. Mei taʻu eni ʻe 20 mei ai. Pekia, pea siʻi pekia, te u fakaʻofoʻofa. Te siʻi haʻu mo hono tokoua lahi, Sione Tui Masi ngāue mai mo ia. Pea siʻi pekia atu mo ia. Ko eni ʻoku kei moʻui atu pē, pea toki haʻu eni tokotaha ko eni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ki ai. Neongo ʻoku ʻi ai e kakai teke mui, ʻoku ʻi ai e kakai teke mui fakapolitikale heni. ʻOku ou siʻi fakaʻofaʻia pē au ia, ʻi ai mo ʻofa lahi ki ai naʻa ku fakaʻamu ke u talanoa mo ia ke. He ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai e teke, manatuʻi foki lele kemipeini. Pea ka sio ko ē, ʻoku ʻohofi foki. Ka ʻoku ʻikai ke haʻaku teitei hohaʻa au ki ai. Lotu pē au ke lahi ke tāpuakiʻi nautolu ke mahino. Pea ʻe maʻu pē ʻenau mahino. Pea ko e meʻa ē ko e fili ko e meʻa kehe. Meʻa ia ʻa e ʻOtua. Meʻa ia ʻa e ʻOtua mo e kakai. Ke nau fakakaukau. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ke Solo ke hangē ko e niʻihi ʻoku nau hanga uki. ʻO nau ke feinga pē ke fakangalikovi. Ka ʻoku ʻikai ke haʻaku teitei hohaʻa ki ai. He ʻoku ou ʻilo pē au ia. Ko e founga pē ia naʻe ngāueʻaki pē ia he fakamoʻui kimuʻa. Naʻe ʻikai ke lava ia mo e niʻihi tokolahi ngaahi peau ʻoku tau fononga he meʻa fakapolitikale. ʻIkai ke ha palopalema ki ai. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu pē au kiate ia. ʻUhinga pē ʻoku ou kiʻi lave ki ai. ʻOku ou pehē Solo ke tuku ia ki he fakamaauʻanga. Ke nau fai meʻa hano fakatonutonu. Pea tau toki sio he taimi nounou pē mei heni. ʻA ia, kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga tukuakiʻi pehē kiate au, ko au eni ʻoku ou kei talanoa atu pē ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha teitei, ʻi ai ha intention ʻiate au mo haʻaku lotoʻi ke u hanga fai ha meʻa ʻoku hala ki ha tokotaha, ʻikai. Mole ke mamaʻo. Mole ke mamaʻo. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi fuʻu maka kehekehe ʻoku Solo ʻe ua makehe mei he fuʻu maka ko eni. ʻI Vavaʻu ni pē. Te mo fuʻu maka Tonga, Tongatapu. ʻA ia pē ke u tala atu. Naʻa pehē ʻoku ou feinga ke ʻikai. Fai pē meʻa totonu. ʻOku ʻi ai pē mo e ongo fuʻu maka kehe, ʻoku makehe mei he fuʻu maka ko eni, teʻeki ke ueʻi ia. Te mei mo e fuʻu maka Tongatapu. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku talanoa pehē ʻe Solo ko e ʻuhi pē mo naʻa pehē ha niʻihi ʻoku ʻoku ou vilitaki ke fai ha meʻa ʻoku hala. ʻIkai, ʻoku ou loto pē ke fai pē meʻa kotoa pē ʻoku moʻoni mo totonu pea fai totonu. Meʻa ko e kelekele, fai totonu kita ai. Fai totonu, ʻoku ou tui ki he meʻa ko e fou ʻi he kelekele, fai totonu. He ko e meʻa ko ia ʻoku uʻu ia. Uʻu ia. ʻIkai ke te loi meʻa ko eni, pea ʻoku ʻikai ke u loto ki ai. Ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa pē, ka ʻuhinga pē ʻoku lave pē mo ʻofa lahi atu ki he tokotaha ko eni ʻoku ne toutou tukuakiʻi au. ʻOfa lahi atu kia koe. ʻOfa lahi atu kia koe siʻomo fāmili, ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki ho fāmili. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē niʻihi naʻa nau fakahoko mai, ʻoku nau siʻi ʻofeina ʻa hono tāpalasia ko ʻoku, ka ʻoku ʻikai foki ha foʻi ke te hohaʻa kita ki ai, ko e pole ki he politikale, ko hono nunuʻa ʻana. Haʻu e tao, mo e tao, mo e fana, mo e meʻa. Te tali fiemālie, he ko e malaʻe ko ia, ko e malaʻe ia e tokotaha. Fefeka hono kili, tokotaha tui fefeka ki he ʻOtua, tui moʻoni kae, pea te pipiki pē te tui. Pipiki ki ai, ko e holomui mo tui. ʻIkai ke Solo ko e kiʻi lave nounou pē ki ai. Ko e kiʻi fakaʻosi pē ʻi he fuʻu maka ʻoku ou fie ʻeke atu. Ko e ngaahi taʻu ko eni ko e ngaahi foki ʻoku sio e tokolahi ko e ʻaonga ko ē mo e ngaahi mahuʻinga ʻoku lava ke maʻu he fuʻu maka. Naʻe toe ʻi ai ha ngaahi tokoni kehe ki nautolu kimuʻa ko ē naʻa mou kamata mai fuʻu maka ko eni, ko e tamai, pea mo e ʻea foha lahi. ʻOku mou faʻahinga lisi naʻa mou ngāueʻaki, ko e lisi pē ʻoku ke totongi, pe naʻe toe ʻi ai mo e ngaahi tokoni kehe naʻa ke lava. ʻI ai pē mo e ngaahi tokoni kehe, ʻi ai pē mo e lump sum. Ui pē ko e paʻanga meʻaʻofa. ʻOsi fakakakato kātoa ia ʻū meʻa kātoa ko ia. Te ia, ʻosi fakakakato pē ia. Te ngaahi ʻū meʻa kātoa ko ia ʻoku kakato pē ia. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi lekooti ia ʻi ai. Maʻu pē mo e ngaahi lekooti kātoa ko ia ʻi ai. Pea ko e tokotaha ko eni foʻou ko eni, ʻoku teʻeki ke ʻi ai haʻaku fetaulaki ʻaki mo ia. Faʻa ʻalu ʻo faʻa kumi, ʻoku teʻeki pē ke ma fetaulaki. Taimi pē ʻoku nofo he feituʻu ʻi Talau. Ka ʻoku ʻikai ke u, naʻe teʻeki ke ʻai siʻi meʻa ʻoku femoʻuekina holo pē ʻaki he ngaahi fatongia kehekehe. Ka ʻoku, ko ʻeku talanoa ko eni ʻaku eni ia, ʻoku ʻi ai pē mo hono lekooti kotoa, ʻoku ʻi he fakamaauʻanga pē. ʻO aʻu pē ki he totongi fakataʻu, ʻoku up to date pē totongi fakataʻu. Ko e lisi. Taki hoko atu muʻa kiʻi miniti ʻe ua ki he fakataha ʻoku fai ʻi Vavaʻu na. Loto ke miniti ʻe ua pea ta foki mai leva ki he ta kaveinga. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e fakataha lahi ko ena lolotonga fakahoko ʻi Vavaʻu na, ko Vavaʻu na, ʻoku ke ʻasi mai he ngaahi fakataha ko ia, ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai he fakataha pea mo hono lelei ko ē ʻoku ke ʻiloʻi ki Vavaʻu, ʻa e fakahoko e fakataha pea mo Tonga fakakātoa. Ko e ʻuluaki pē foki Solo, ʻoku ou ʻi ai foki he ʻoku ou kau ai he poupou Palesiteni 100 ki he takimamata, mo e ngaahi fakataha pehē ni ʻoku fai mai ki Vavaʻu ni, naʻa ku laveʻi pē au ia ʻoku vilovilo foki he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Pea naʻe ʻi ai foki, ʻai pē foki fakahoko ʻemau Vavaʻu National Summit, ʻamautolu tālanga fakafonua. Ka naʻe fepaki foki mo e fakataha ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe ʻikai ke mau loto foki ke ʻai ke taku ko ha campaign. ʻAi ko e foʻi summit ko ia Solo, ʻe kei lele pē mo e ka lele ke ʻosi e fili Fale Alea. ʻAi fokotuʻu leva hano taimi, ka ko e fakataha ko eni ko e fakataha mahuʻinga, naʻa ku fakaʻamu foki ke kau mai ki ai e kau kanititeiti ʻo Vavaʻu ni. Ke lava ke mau sio fakataha ki he ngaahi meʻa ʻīsiu fefeka mo tefito ʻo e takimamata ʻi Vavaʻu ni. Pea mo e, pea tau lava ʻo fakafekauʻaki, mo fakafehoanaki, pea fakatatau ki he ngaahi fonua kehe ʻo e Pasifiki. ʻAi ko e mai foki e fonua ʻe 17. Ko e kanititeiti pē ua ʻoku naʻe lava mai ki ai. Ko e motuʻa ni pē, pea mo e tokotaha kanititeiti mei Vavaʻu 15, ko Tom Faʻapaea. Makehe mei he kakai pisinisi. Naʻa ku ʻi ai pē au ia, ko e ngaahi, ko e ʻi ai pē ʻeku pisinisi takimamata. ʻAu, laiseni takimamata ʻi he taimi ni. Ko e ʻi ai pē ʻeku laiseni takimamata ʻaʻaku. Pea ʻoku ʻi ai pē foki pea mo ʻeku ʻalu fakafofongaʻi pē ʻa e mītia ki ai ʻi Vavaʻu ni. Pea ʻoku te ʻalu pē foki ʻo fakafofongaʻi ki ai ʻa e kau ngoue. ʻI he sōsaieti ngoue fakafonua ʻa Vavaʻu ni. Ke mau lava sio hano, he ko e ngaahi meʻa langa fakatakimamata ko e tō pē pau ke nau kai, ē? Pau ke nau kai nau. Mo inu. ʻA ia ʻoku hū ai e ngoue ke kau mo ia ʻi loto ia. Ka ko e meʻa mahuʻinga naʻa mau lave mautolu ki heni ia. ʻI he mahuʻinga ko ē, ʻoku ʻi heni foki naʻe, pea mo e tokoni palēmia ko Fisi. Pea ʻoku ʻi heni foki mo e taha taki māʻolunga ʻaupito e kautaha vakapuna ko ē ʻa Fisi. ʻOku ʻi heni mo ia. Pea pehē hono fakafofonga ko ē ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ʻi heni foki, naʻe ʻi heni foki mo e High Commissioner ko ē ʻAositelēlia. Ka ko e naʻe lava ke mau talanoa mautolu heni. Felāveʻi pea mo e malaʻe vakapuna, hono fakalahi ko ē malaʻe vakapuna ko ē ko Lupe Pauʻu. Neongo ʻoku teʻeki ai ke ʻofisiale, ka ʻosi mau hanga mautolu ʻo lalanga atu, ʻosi lalanga atu mautolu ia, ʻa e hala fononga ko ē ke langa ai, ke fakalahi ai. ʻOsi tuʻu ia he taimi ni, ʻosi lava ia ʻo mahino ʻa e meʻa ʻe fakapaʻanga mei ai. Ko e toe pē eni ia ki he taimi ko ē ʻe ʻosi ai e fili Fale Alea, ʻe hū mai he puleʻanga ko ia, ke nau hanga ʻo fokotuʻu, ke fika ʻuluaki ʻa e meʻa, ʻo fika ʻuluaki, fika ua, fika tolu, fika fā. ʻA ia ʻi hono langa fakalakalaka ko ē ʻa Vavaʻu ni. Ko e toe pē ia. ʻA ia ko e mahuʻinga ʻaupito ʻaupito fili ē ko eni. ʻE kau ai mo e honge penisini ke solova mo ia. ʻE solova heni mo e vakapuna ia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha palopalema ki he vakapuna. ʻI he fakafolofola ki Vavaʻu ni. ʻA ia mau ʻosi talanoaʻi lahi ʻaupito ʻaupito ʻi he foʻi uike ʻe taha ko eni. ʻA ia ko e konga ʻe taha, Solo, ʻoku mahuʻinga ia. ʻA ia naʻa ku loto ke u kau atu ki he tāpuni ʻo e Fale Alea he ʻaho ni, ka naʻe ʻikai ke lava ʻo fakahoko he ko e fakasea ʻatā, he vakapuna, fonu kātoa ia. ʻOku toki lava mai pē he Tūsite uike kahaʻu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke lava ia ʻa folau. Pea ʻe te u nofo pē heni ke fakahoko ʻa e fakataha ko eni ke ʻosi. ʻOku toe ava mai foki mo e matapā ē ko ē ke tau fakataha mo ia. Malava mo ia ia. ʻA ia, ʻosi lava ke sio atu ko e lulutai ia, ʻosi ʻi ai e solution ia ki ai. He taimi ni. Pea naʻe kau mai mo e minisitā ko ē takimamata ki ai. Ki he konga ʻo e ngaahi talanoa ko eni. Pea ʻoku poupou kakato ia peseti ʻe 100 mai. ʻI ai pē mo e tama taha kau pisinisi ʻo Vavaʻu ni, kakai fefine, kakai tangata, naʻa ku kau mai ki ai, tama ko Elwin Moa, ʻe houʻeiki fafine, naʻa ku kau mai mo e kakai kehekehe, ʻAlaipuke ʻEsau, mo hai fua, mo hai fua Vavaʻu ni, naʻa nau kau mai ki ai. ʻA ia naʻe ʻi ai pē mo ʻetau kau tangata pē mei Vavaʻu ni, mei Vavaʻu 16, naʻe kau mai ko e tama ko ʻOfa Fānunu, ʻoku ʻi Haʻamoa ia. ʻOku ʻi ai pē pea mo e tama ko ʻAhalotu Palu, ʻoku nau ngāue station mo e Fisi. Mo fē fua, ʻa ia ʻe Solo, ʻoku ou fiemālie au ia, he ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ia ki he lulutai ʻi he kahaʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema ia ki he kahaʻu. ʻOsi lava solova, mei he talatalanoa ko ē naʻa mau fakahoko, mau sio foki, ki he founga ko ē ʻe lava ʻaki, pea ʻoku malava kātoa pē. ʻE makatuʻunga ia mei he kau taki ko ē ʻo e puleʻanga hoko mai, pea mo e konga ia ʻoku pau ke aʻu, kau mai ai ʻEne ʻAfio ʻanai ia. Ko e ke tau toki lave tautolu ki ai ʻamui ange. Ka, kuo ʻosi ʻi ai, ʻosi lalanga atu ʻe mautolu ia, ʻi he fakataha ko eni, ʻa e hala fononga ʻe solova ai, mo e ngaahi langa fakalakalaka ia. Mo e ngaahi meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau sio mei ai ʻi hono fakapaʻanga. ʻA e ngaahi meʻa fakalūkufua ko eni ki Vavaʻu ni, ʻikai ke ngata pē ʻi Vavaʻu ni, pea pehē foki ki Tonga ʻEiki, Haʻapai, mo e ngaahi ʻotu motu. ʻA ia naʻa mau sio fakalūkufua, ka naʻe ʻi ai ʻa e meʻa naʻa mau kiʻi nofo hifo ai ʻo kiʻi lave ki he ʻuhinga ke mau sio, ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Vavaʻu ni, tautefito ki he patiseti, mau toe sio ki he airline, mau sio ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku toe faingataʻaʻia ʻa e kakai ʻi Vavaʻu ni, naʻa mau lava ʻo sio kātoa. Ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻe fuʻu fiemaʻu ia. Pea hangē ko eni, mau toe connect foki ai pea mo e ngaahi kau taki ʻo e ngaahi fonua ko ē ʻotu motu ʻoku ofi mai kia tautolu. Hangē ko Cook Island, ko Niue, ko Haʻamoa pē naʻe ʻikai ke kau mai ki ai, ka naʻe kau mai Pago-Pago ia, kau mai mo e ngaahi fonua kātoa naʻa nau kātoa mai. Ka naʻe fuʻu fakafiefia ʻa Solo, ʻeku lave pē au ki ai ko e kiʻi lave fakalūkufua, kiate au, naʻe ola lelei ʻa e fakataha ko eni pea ʻoku ou tui ʻe toki ʻi ai ha taimi kehe, te mau toki talanoa atu ai pea mo e niʻihi naʻa mau kau he fakataha. ʻAmui ange ke tau lava sio ki he foʻi hala fononga, ʻe fou ai ʻa Vavaʻu ni, pea mo Tonga ni, ke ne solova e ngaahi meʻa ʻoku fai ai e palopalema ko ē he taimi ni. Aʻu ki he Lulutai. Sio atu ko e pē founga ʻe malava. Ka ke Solo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou lave ki ai. Ko e ta foki mai muʻa ki he vāhenga 16. Ko e kaveinga ʻe te ta nofo ai, naʻa ta fakaʻamu ke nofo ai ʻeta talanoa he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ʻoku mahino e ngaahi talanoa fakalūkufua kotoa ko eni kuo ke ʻosi talanoa ki ai. Ko e ta kamata mai pē mei Leimātuʻa mo Holonga. Ke ta sio ki he ngaahi kolo, ko e ʻuhinga ke lava ʻo, ʻi he ngaahi toenga atu ko e ngaahi polokalama ko eni toe. Ke lava ke ta sio fakaikiiki ki ai ko e hā e tuʻunga, e ngaahi fiemaʻu vivili ʻoku ke vakai ki ai ʻi he ʻaho ni. Mahino ʻoku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu vivili ʻe naʻe 2010, pe ko e ngaahi fiemaʻu vivili ʻi he 2020, pe ko e hā, ka ʻoku ngā ʻalu pē foki e taimi, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue kuo ʻosi fakahoko ki ai. ʻE ʻikai ke tatau ai pē e fiemaʻu vivili ʻi he taimi lahi. Tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ia, ʻoku teʻeki ai pē ke lava ia ʻo fai hano solova, talu eni taʻu mei he taʻu liliu fakapolitikale. Ka ke ta kiʻi sio ange ki Leimātuʻa mo Holonga, ko e hā e tuʻunga, ngaahi meʻa mahuʻinga, ngaahi fiemaʻu vivili ʻoku ke vakai ki ai, ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, ʻoku kei fuʻu fiemaʻu ʻaupito ki he vāhenga ko eni, ki he ongo kolo ko eni. Mālō Solo ko e, mālō ʻaupito ʻo lave mai ke ta talanoa ki he vāhenga. Ko e vāhenga 16 foki ʻoku ʻi ai e ngaahi kolo Solo ʻe 12. Ko ia. ʻI ai. ʻA ia ko e ngaahi kolo ko eni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Leimātuʻa, ko Mataika, ko Taʻanea, ko Holonga, ko Halaufuli, ko Tonikivale, ko Houma, ko Hōleva, ko Haʻakio, ko Loa, Mangia mo Feletoa. ʻA ia ko e ngaahi kolo ʻe 12 ʻi Vavaʻu 16. ʻA ia ko ʻene tuʻu foki ʻi he taimi ni ʻe Solo ʻoku, kapau ko e ta talanoa ʻi Leimātuʻa, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fai ha sio loloto ki he kakai. ʻA ia te u loto pē ke kamata pē muʻa mei he ngaahi fāmili. Ko ia. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou talanoa au ki Leimātuʻa, te u foki kotoa pē au ki he ʻapi takitaha. ʻA ia ʻoku tatau pē mei he ngaahi kolo ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Kau foki ʻeku taumuʻa ngāue ʻaʻaku, ko e fāmili. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻeku talanoa ko ē ke tau liliu ki ha kolo, pe ko ha Leimātuʻa ʻoku toe koloaʻia. Neongo pē ʻoku ou pehē ko ē ke tau liliu ki ha Vavaʻu ʻoku toe koloaʻia. Ka ko e ʻuhinga ko ē ke toe fakahunuʻi mai ke ofi ange, ke tau liliu ki ha Leimātuʻa ʻoku toe koloaʻia. Ko e fehuʻi ʻuluaki. ʻOku koloaʻia ʻa Leimātuʻa he taimi ni? Ko e fehuʻi pē ʻaku. ʻOku ʻi ai nai hanau ngaahi fiemaʻu? ʻOku ʻi ai ha tōnounou fakapaʻanga ʻi Leimātuʻa, ʻi he ngaahi fāmili? ʻOku ʻi ai nai ha taha ʻi ai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke tau pehē kuo lato ʻene fiemaʻu ki hono fāmili? ʻA ia te tau foki pē tautolu ia ʻo vilo pē, ʻe foki pē ki ʻapi. ʻA ia ko e ʻuhinga e taumuʻa ngāue ʻaʻaku ia, ko e foʻi ʻapi takitaha ʻi Leimātuʻa. Te u fakapapauʻi ʻo ka ʻomai haku faingamālie ʻe koloaʻia ange. Kapau ko ʻene paʻanga hū mai he taimi ni ko e 50,000 he taʻu ʻa e fāmili ʻe taha. Ko e fakatātā pē. Ko ʻeku fakaʻamu, kapau ʻe ʻomai haku taʻu ʻe fā, ke hiki ʻene tuʻunga maʻuʻanga moʻui mei he 50,000, ʻo ʻalu hake ʻo liunga tolu ia. ʻAlu ko e 150,000. ʻOua ʻe ʻalu ko e tāpolo, ʻalu hake ʻo liunga tolu. Pe toe lahi ange ai. He ko hono ʻuhinga eni Solo. ʻE foki e meʻa kotokotoa pē ia ʻo foki ʻapi. Kātoa e moʻui ko eni, ʻe foki kotokotoa pē ia ki he ʻapi. Ko e hā hoʻo ngāue mahuʻinga ʻoku fai ʻe ha fakafofonga Fale Alea, mo ha palēmia, mo ha ʻeiki minisitā. ʻE fai. Kapau ʻikai ke fai ki Leimātuʻa, ʻe foki kotokotoa pē ia ki he ʻapi takitaha ʻoku tuʻu ʻi Leimātuʻa. Pea ko e talanoa ko eni ko Leimātuʻa, ʻoku nofo ʻi Leimātuʻa, mo e Leimātuʻa, ʻoku ʻikai nofo ʻi Leimātuʻa, ka ʻoku nofo ia ki Tongatapu. Pe ʻoku ʻi ai hano fatongia ʻi Haʻapai, pe ko Niua, pe ko ʻEua, pe ko Neiafu. ʻOku foki kotoa pē ʻeku talanoa ki. Te u fakapapauʻi ia ʻe au ʻe hiki ʻene maʻuʻanga moʻui. Foʻi ʻapi takitaha. Pea ʻoku ʻikai ko ʻeku toe talanoa eni Solo, naʻa pehē ko ʻeku kiʻi talanoa ko eni ko ʻeku palafu. Ka ʻikai ko ha palafu eni ia. ʻOku ou lava ʻo sio atu ʻa e matavaivai ʻe lava ai ʻa e meʻa ko eni ʻo solova. He koeʻuhi, ko Leimātuʻa ia, ko hono maʻuʻanga paʻanga moʻui, maʻu kātoa pē mei ʻuta. Te u pehē, ko Leimātuʻa, peseti ʻe 90 ʻo e maʻuʻanga moʻui ko ē ʻa e kakai ko ē ʻo Leimātuʻa, ʻoku nofo ʻi Leimātuʻa, ʻoku maʻu ia mei ʻuta. ʻE toe lahi ange ai. ʻIkai toe siʻisiʻi e peseti ʻe 90. Pea ʻoku ʻi ai leva e kiʻi peseti ia ʻi ʻolunga hake ai, ʻo laka e peseti ʻe 10, ʻoku nau ngāue kautaha nautolu, pe ʻoku nau ngāue nautolu ʻi Tongatapu ʻi ha fatongia māʻolunga. Mo ha ngaahi lakanga māʻolunga, pe ko muli ia, ʻoku nau ngāue ai, pe ʻoku nau ʻi ha sipoti, pe ʻoku nau ʻi fē ia, ka ʻoku nau ko e kakai ʻo Leimātuʻa. ʻA ia ko e taumuʻa ngāue ʻaku ia, ko e foʻi fāmili. Te u kamata pē mei he fāmili, te u fakapapauʻi, ko e tamai, mo e faʻē, mo e fānau, mo e fanga mokopuna. ʻOku ʻi ai honau ʻapi ʻi Leimātuʻa, ko e kakai ia te u kamata ngāue mei ai. Te u fakapapauʻi, te u fakapapauʻi, ko e maʻuʻanga moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi Leimātuʻa, ʻe liunga tolu, ʻikai ka liunga ua. Pea kuo ʻosi maʻu au Solo ʻa e fakaofiofi ʻaupito ʻi he ʻapi takitaha, pea mo e fāmili takitaha mo ʻenau fiemaʻu takitaha. ʻOsi, mei he foʻi tuliki ʻe fā ko ē ʻo Leimātuʻa. Mei he muiʻi meʻa ko ē ki he muiʻi meʻa ko ē, mei he muiʻi meʻa ko ē ki he muiʻi meʻa ko ē. Foʻi tuliki ʻe fā, tapafā ʻo Leimātuʻa. Fonua ʻoku ui ko Leimātuʻa. Te u fakapapauʻi ʻuluaki, ko ʻenau maʻuʻanga moʻui. ʻA ia ko ʻeku talanoa, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou pehē ai ko e maʻuʻanga moʻui. Ko e tefito ʻuluaki ia ʻa e fiemaʻu vivili. Ko ʻenau fiemaʻu sēniti. Ko ʻenau fiemaʻu sēniti, ʻoku lava ai ke langa ai honau fale fakaʻofoʻofa. ʻOku lava ai ke ʻi ai hanau meʻalele, ke nau heka holo ai, ʻikai ke matemate. ʻOku lava ai ke nau fakaako ʻenau fānau. ʻOku lava ai ke nau vala lelei. ʻOku lava ai ke siʻi lī ʻenau misinale, mo ʻenau ngaahi tikite fakamāhina ʻi he siasi ʻoku kau ki ai, pe ko ʻenau vahe hongofulu. Pea nau lava ai ʻo fakahoko honau fatongia fakaako ʻenau fānau. Pea nau toe lava ai ʻo ala atu ki he ngaahi meʻa fakafonua. Pea hoko atu ki he fakavahefonua, pea hoko atu ki he fakavahaʻapuleʻanga, mo fakapuleʻanga. ʻA ia, ʻe Solo, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa, tau pehē, ko Leimātuʻa he taimi ni, ʻoku feʻunga foki kakai ko ē ʻoku fili ʻi Leimātuʻa. Kakai taʻu 21 ki ʻolunga mo e toko 954. Tokolahi ia e kakai ko ē, ʻa ia ko e taʻu 21 ki ʻolunga. Mei he taʻu 20 ko ē ki lalo ia, ʻoku feʻunga ia mo e toko 1020. ʻA ia ko e taʻu 20 ia ʻalu hifo ki lalo. Fakakātoa ko e tokolahi ko ē ʻo Leimātuʻa ia, toko 1974. Pe ofi ki ai. Ka hane hala ko e hala siʻisiʻi pē. ʻUhinga ka feʻunuʻaki holo. ʻA ia ko e toko 1974 ko eni ʻoku nau nofo ʻi Leimātuʻa. ʻOku nau kakai ʻo Leimātuʻa. Ka ko e toko 1974 ē ko eni, ko e toko 600 pē ia ai, 600 tupu pē ia ʻoku nofo ʻi Leimātuʻa. ʻA ia ʻoku taʻu 21 ki ʻolunga. Ke maʻu Solo, ē? Ko e tupu ʻoku toe tānaki atu mei heʻetau fānau taʻu 20 ki lalo, ʻoku toko 1000 tupu ʻoku nau nofo ʻi Leimātuʻa. Ka ko e poini ko ē ʻoku ou talanoa heni Solo, pe ofi ki ai. ʻA ia, ko Leimātuʻa, ko e ngaahi siasi eni ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻi ai ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Siasi pē taha. Ka ʻoku lotu kotoa pē ki ai ko Funga Saione ia. Ē? ʻOku ʻi ai leva mo e Siasi Katolika Loma, ʻoku toe langa pē mo ia ʻi Leimātuʻa. Siasi tokolahi Uēsiliana, toe tokolahi ʻaupito mo e Siasi Katolika Loma. ʻOku toe ʻi ai foki mo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Toe tuʻu pē mo ia ʻi Leimātuʻa. Siasi tokolahi pē mo ia. ʻOku toe ʻi ai foki mo e Siasi Tonga Tauʻatāina. Tuʻu pē mo ia ʻi Leimātuʻa. Toe siasi tokolahi pē mo ia. ʻOku toe ʻi ai foki mo e Siasi Tonga Houʻeiki. ʻOku tuʻu pē mo ia ʻi Leimātuʻa. ʻOku toe ʻi ai foki pē mo e siasi ʻe taha ʻi ai pē ia ʻi Leimātuʻa. ʻOku ʻi ai mo e siasi ko eni ko ē, ʻa ia ʻoku ui ko e Siasi Maama Foʻou. Siasi Maama Foʻou. ʻOku tuʻu pē mo ia ʻi Leimātuʻa pē. ʻOku toe lele pē foki ai pea mo e siasi ko eni ko e Penitekosi. ʻOku toe tuʻu pē mo ia ʻi Leimātuʻa. ʻOku ʻi ai foki mo e toe siasi ko eni Salvation Army. ʻOku toe ʻi ai pē mo ia ʻi Leimātuʻa pē, pea mo e siasi ko ia. ʻOku toe ʻi ai pē mo e siasi ko e Kosipeli, ʻa eni ʻoku, ʻa ia ko Penitoa, ko e fekau ʻa Penitoa, ʻoku toe ʻi ai pē mo e toe siasi ko ia ia. ʻA ia, ko e ngaahi siasi eni, ʻoku nau tuʻu kātoa ʻi Leimātuʻa. ʻA ia, ʻoku hoko e ngaahi siasi ko eni ko e ngaahi poutuliki fefeka ʻaupito, ʻaupito ʻo langa e kolo ko eni. Pea mo ʻeku fakaʻapaʻapa lahi, ko e ngaahi siasi eni. ʻOku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi siasi eni, fakamovetevete. Ka ko e talanoa eni ki he ngaahi siasi ʻoku ʻi ai honau ngaahi falelotu. ʻOku ʻosi langa ai. ʻA ia, ʻe fuʻu mahuʻinga ʻaupito ke u talanoa, ʻa e mahuʻinga ki he ngaahi fiemaʻu vivili ko eni, ʻe kei foki kotoa pē ia ki he maʻuʻanga moʻui. Maʻuʻanga moʻui ʻa e foʻi fāmili takitaha. Ke fakapapauʻi ʻe hiki ki ʻolunga ʻa ʻenau maʻuʻanga moʻui. ʻA ia ʻe hiki fēfē ʻi ai. ʻA ia ko e tefito ʻeku fakakaukau ko e ngaahi meʻa eni ʻe liliu. Kae lava ke fakapapauʻi ko e foʻi fāmili kotokotoa pē ʻi Leimātuʻa te nau lava ʻo maʻu ha moʻui ʻoku fiefia, fakalakalaka, mo ʻafaʻafa ʻi heʻenau tuʻunga fakapaʻanga. ʻA ia, ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito, mahino pē ki he ʻuhinga ʻoku ou lave ki he tuʻunga fakalaumālie, fakaʻofoʻofa pē ia, he kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi siasi ia, ʻa ia ʻoku ou lave atu au ki ai. Ko e ngaahi siasi tefito ia, ʻoku tuʻu ʻi Leimātuʻa, pea kuo pau ke hanga fakapapauʻi. Ko e ngāue ko ē ʻe fakahoko ia, kuo pau ke fepikinima ia, pea mo e ngaahi siasi. Ka ko e taimi ko ē te tau foki ai ki he ngaahi foʻi fāmili. ʻA eni takitaha ko ē ʻoku ʻi Leimātuʻa. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi fāmili lahi ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hanau ngaahi ʻapi. Ko hanau ngaahi ʻapi kolo. Kuo ʻosi maʻu pē pea mo e lisi ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke u loto ke u talanoa atu ai kiate kinautolu. ʻOku ʻi ai ʻa e niʻihi tokolahi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻapi kolo ʻanautolu. Pea ʻoku nau nofo pē ai. ʻOku tokolahi pē mo e niʻihi ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau fale ke nau nofo ai. Ka ʻoku nau nofo nautolu ia, ʻo nofo hili pē ʻi he foʻi fāmili. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau nofo atu he foʻi fāmili ʻe ua, tolu, foʻi fāmili ʻe taha, ʻi he ngaahi ʻapi ʻe taha. ʻA ia ko e fakaʻamu ia ke lava ʻo fokotuʻutuʻu ha faʻahinga fokotuʻutuʻu, ke lava ʻo toe kiʻi tokoni ange ngaahi fāmili ʻoku nofo tokolahi ange. Kapau ʻoku nofo toko taha, fāmili ʻe ua, tolu, fā ʻi ha ʻapi ʻe taha. ʻE fiemaʻu ia ke totonu ke kumi hano, ke tokoni ʻa e fakafofonga ia, ke ʻai hanau ʻapi. Kumi hanau ʻapi. Pea ua ki ai, pea ʻai ʻo lēsisita, pea langa. Koeʻuhi ke lava, kapau ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo fakapaʻanga, pea tokoni, he ʻoku ʻi ai pē polokalama ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻe taha ia, ko ʻetau sio, ko e konga lahi taha foki ʻi Leimātuʻa ʻoku nau ngāueʻaki ko e tō kava. Pea mo e ngoue foha. Ko e meʻa lahi taha ia, ʻoku ou sio ʻoku ʻi ai ʻa e fiemaʻu vivili taha. He ko hono ʻuhinga, ko e meʻa ko eni ko e fiemaʻu ko eni ke palau. Ko ʻeku fokotuʻu ko ē ʻaʻaku ia kapau te u hū au ki Fale Alea. He ʻikai toe fiemaʻu ia ke totongi. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke totongi. ʻOku ou kau atu foki au ʻe Solo ʻi he taha ʻo e ngaahi kalapu kava Tonga. Ka ko e ʻuhinga ʻi he talanoa ko eni ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi kalapu, ko e lahi taha ʻanautolu ʻoku nau toutuʻu. Pea mo e ngaahi siasi, ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi toutuʻu kava. Pea ko e kau he ngaahi meʻa fakafiefia, ko ʻenau lava ʻo kau ʻi ha tou ngāue, pe ko e toutuʻu. Pea ʻoku fiemaʻu leva ia ke nau hanga ʻo tō ko eni ʻa e ngaahi ngoue ko eni, ʻe tokoni lahi ia kiate kinautolu. ʻA ia, ʻe Solo, ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu eni ke fakaivia ʻanautolu ko e fakameʻangāue. ʻA ia ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa e kalapu ʻe taha ʻoku fakaʻosiʻosi ʻa e ngāue mo kinautolu. ʻA ia ko ʻenau fiemaʻu ʻanautolu ʻenau palau, pea mo ʻenau loli, ngāue ke nau ngāueʻaki. ʻI heʻenau ō tou ngāue. ʻA ia ko Leimātuʻa, ʻoku ʻi ai e ngaahi tou ngāue takitaha ʻoku nau fai. Maʻu pē mei he kani kamata tautau toko tolu. ʻOku ʻi ai e tou ngāue ʻe taha ko e toko ua pē ia. Naʻe lilili pē naua. ʻO ʻalu ai pē tou ngāue ʻo ofi ki he toko 30. ʻA ia ko ʻenau ngāue lahi ko ē ʻoku fiemaʻu ke fakaivia kinautolu. ʻE fakaivia fēfē? ʻOku ou tui ʻoku fiemaʻu ha loli ngāue ke ngāueʻaki he toʻu ngāue kotokotoa pē. He manatuʻi ko e meʻangāue ʻoku nau ngāueʻaki. Ke nau lava ʻo ō ai ki he houa ʻa e tama, fakahoko ia, ʻosi, ʻalu ki he tama. ʻA ia ʻoku nau vilovilo, ʻosi pē uike, ʻosi e toʻu ngāue ko ia. Ko e meʻa ʻe fiemaʻu ke fakaivia, he ko e ʻuhinga he ko ia ʻe haʻu mei ai e paʻanga lahi taha. ʻOku mau teke foki Solo fakalūkufua ʻi Vavaʻu ni ia ko e foʻi ʻeka ʻe 5000 ʻi he taʻu ʻe nima ka hoko mai ke tō, ngoue. Pea ʻoku ou tui ia ki ai, ʻe ʻalu monūʻia pea ʻalu lelei pē. Ko e Leimātuʻa foki ʻoku mahuʻinga taha ʻia nautolu, ko e fakaivia fakameʻangāue. ʻA ia, kapau te tau pehē, te tau teke ngoue. Ko e meʻa ʻoku fai ia ko e hā? Palau, kini taʻetotongi, palau taʻetotongi, fahi taʻetotongi. Ha taha pē ʻi Leimātuʻa ʻoku ne fiemaʻu ke tō haʻane ngoue, pea ʻoku totonu ko e fakaivia ʻe fai ʻe fakafofonga. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ʻosi ʻi ai e paʻanga vāhenga ia ʻoku ʻomai. Kiate au, ko e meʻa ē ʻoku totonu ke ʻalu kātoa ko ē ki ai. ʻOku ʻikai te fiemaʻu ke helaʻia ha tokotaha. ʻA e taha, pe ko e ʻeka ʻe ua ke tō kavaʻi. ʻA ia ko e meʻa te fai te ʻalu ta totongi. Ko e kini he taimi ni ʻoku paʻanga ʻe 150 ki he houa. ʻA ia ko e fuʻu ngāue lahi ia. ʻA ia ko e ngāue lahi te ne fai ka ko e fuʻu fakapaʻanga lahi ia. ʻOsi ka te toe kole ke haʻu palau. ʻOsi ka pea te haʻu leva fahi. ʻA ia ko e fakaivia ko ē ʻoku ou sio atu ki ai kapau te tau fiemaʻu ke hiki ʻa e maʻuʻanga moʻui ko ē ʻo Leimātuʻa. Mei he paʻanga lolotonga ko ē ʻoku maʻu, ʻa ia naʻa ku fakatātā kapau 50,000 ʻene paʻanga he taʻu ʻoku maʻu. Pe ko e paʻanga ʻe 20,000. ʻE ʻikai ke te fiemaʻu ia ke ʻosi ko ē taʻu ʻe fā ko eni ʻoku tala mai ʻe kei 50,000 pē. ʻIkai, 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 ʻikai. Fiemaʻu au ke ʻosi ko ē taʻu ko ē fā, pea tala mai ngaahi tohi pangikē ke ta sio. Ta sio ʻoku kamata ko ē 2026, mai ke sio ki ai. Mai sio fau, mahalo ko ʻene paʻanga ko e 20,000, pe ko e 50,000, mahalo pē ko eni ia ʻoku taha kilu tupu. Pea ko eni ia ʻoku ofi he miliona, pe ko e ʻosi eni ia miliona. Kapau miliona ʻe taha. Pe ko e kakai ia ʻoku ʻosi miliona ʻenautolu he taʻu. ʻAi te u tangi sai. 1 miliona ko ē. Ta fokotuʻutuʻu mo koe ke 3 miliona taimi te u ʻosi ai he taʻu ʻe fā. He ʻoku tau pangikē. Pea vei. Tau ngāue mo e pau muimui fakamāhina. Ke u sio ange ko e hā ʻene meʻa ʻoku fai. Ka ma ʻai mo e taumuʻa ʻa e ʻapi kotoa pē ʻi Leimātuʻa. Te u fakapapauʻi, te u tangutu mo e tamai, mo e faʻē, mo e fānau. Palani ʻenau palani ngāue. ʻOsi pau muimui ʻe au mo hoku vāhenga fili, pea mo e puleʻanga, ʻa e palani ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi Leimātuʻa. Haʻu ko ē ke ta tangutu, ke ta palani ē. Kapau ko e maʻuʻanga moʻui, ʻe ʻai ʻe ta mai. ʻE tuku atu ke maʻuʻanga moʻui au, paʻanga pē au ia 8,000 he taʻu. Ko e kakai pē, kae ni ta mai, 5,000 pē au maʻu he taʻu. Mo pē mo e kakai pē ia ai. Kae ni ia ta mai 2,000 pē ia. ʻOku te pē mo e kakai pē ʻi Leimātuʻa ko e taimi ni. Ka ʻoku te kae ni ta mai, maʻu ʻosi 10,000 au ia. Sai. Te u kamata leva mei he kakai pē tatau pē mei ʻolunga ki lalo. Te u tokoniʻi ia. ʻA ia ko eni kapau ʻoku ʻikai hano kelekele. Te mau feinga leva ke kole ki he ngaahi kelekele ko ē ʻoku ʻataʻatā. Ke nau mai ʻo toutuʻu ai pea tau vao leva. Ko e meʻa foki ʻoku fai ʻi Vavaʻu ko e te alea, ka pe taʻu ʻe nima, pe taʻu ʻe tolu, pe taʻaki ʻe te kava. ʻE ʻai tau vao. Pea ko e meʻa pē fiemaʻu ke nau fai totonu ʻaupito ki he tau vao. Ko e ngaahi tau vao eni, ʻosi pē pea taʻaki ia kae haʻasi. Taʻaki kātoa e fakatau ē pea ʻalu ia kae liʻaki mai ʻapi ʻo ka hola ia. Lahi mei he ngaahi meʻa pē ʻoku hoko. ʻE fiemaʻu ke taʻofi mo ia. ʻAi ke ako ke nau fai totonu. ʻAi tau vao pea ti ʻoange meʻa ia ʻapi ko ē. ʻOua ʻai ke te hanga paʻusiʻi. ʻAi ko e ngaahi meʻa te te hanga fai, ke lava pē maʻu ha paʻanga ʻa e ngaahi kakai ʻoku haʻanautolu e ʻapi. Mei he ngāue ko ē ʻoku te fai. Pea ʻi ai leva mo e meʻa fakapapau, ʻe ʻi ai mo e paʻanga ʻa kita ʻe maʻu. ʻAi ko e meʻa te u foki au ki ai, te u foki au palani fakafoʻi fāmili. Ko e ngāue lahi te u fai, te u tangutu au mo e fāmili takitaha, tatau pē pe ko ha siasi. Te u fakapapauʻi ke muimui fakamāhina. He totonu ke u ʻilo ʻe au ia ki ai, he ko e kakai ʻoku te tokangaʻi, te u ʻilo fakamāhina au ki he ʻapi takitaha. ʻEne fiemaʻu. ʻOku ʻikai fiemaʻu ke haʻu ia tangi mai kia au. Ka Founga lolotonga te u liliu, ko eni ʻoku ta mai ʻalu ʻo tohi mai. Tohi mai ʻo kole mai. Sio ko e meʻa ʻoku fai ko ē ʻi he ngaahi founga angamaheni ʻoku fai ʻaki e ngaahi vāhenga fili, kau pē mo e mātuʻa. Tohi mai, ko ha kiʻi kolo, tohi mai ʻo maʻu hoʻo fiemaʻu. Tohi mai, tohi mai, ʻikai ke fiemaʻu ia ha tohi. ʻAve tohi ʻo lī ia, lī ia. Ko au ia ʻe ʻalu atu kia koe. Ka ʻoku ʻikai ke toe tohi mai, totonu ke te ʻilo ʻe kita ia. Kapau ʻoku te ʻofa mo te tokanga ki he kakai ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke toe tohi mai ai, ʻo kole. Ka ʻoku ʻikai ke toe tohi mai mo fakapiko. He ʻikai ke u maʻu ia ke, ʻoua te haʻu ha taha ia ʻo tala mai kia au, ʻoku ou fiemaʻu ē. Ko au ia te u ʻiloʻi. Ē? Ko e taki lelei, ʻoku ʻomai mei he folofola. Ko e tauhi sipi lelei, ʻoku ne ʻilo ʻa ʻene fanga sipi. Pea ʻoku ne ʻilo hono leʻo. Pea taimi ne ui ai, nau muimui mai. He ʻoku anga ki ai. Ko e liliu ia te u fai ko e ʻuhinga ke tau liliu, ki ha lelei mātuʻa, ʻe toe tuʻumālie ange. He ʻe foki pē ia, ko ʻete tokanga ki ai. He ko kita ʻoku te ʻalu ʻo pole fatongia. Ko u pole, ʻomai hoʻo falala ki ko e taʻu pē fā. Ka ke siofi au. Ka ʻosi e taʻu fā ka ke hoko e meʻa ko e lī ʻaupito. Meʻa ko e take. Lī ko e ʻaupito. ʻAlu pē ʻene taʻu ke ʻosi. Naʻe taimi naʻa ku kei ngāue fakapolitikale ai naʻe. Naʻe kakato ʻaupito hoku louʻulu. Naʻe fakaʻofoʻofa. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha avaava ia. Pau mo ngata ia. Ka ʻoku ou loto pē ke u kole hoʻo tokoni. Naʻa ku tupu pē ai. Hūfanga he fakatapu ka ʻoatu pē fakatātā, mau kei moʻui pē pea ngatuvai mo. Kakai ko ē naʻe faiako ʻe au. ʻE ako teu ʻa e lelei mātuʻa. ʻOku piki hoku kia. Naʻa 1A lelei mātuʻa. Pea ui mai sivi ʻoku ou maʻu. ʻA e sivi, ko e 1A he loto, he ako teu. Pea ko ʻeku lele mei ako teu ki homau ʻapi ki Tuakolo. Ke tala ki he ongo mātuʻa, naʻe ʻikai ke na haʻu naua ke tānaki tuʻunga. Tā ko ē ʻoku ou lele mai au ia. Ua e fuʻu uaea tau fō ʻa poko hau mo meʻa tokoto pē ka poʻuli foki. ʻOku lele mai au taloto ē mo hoku kiʻi lahi he taimi ko ia. Tatā mai pē ʻo tautau, feʻunga hoku kia mo e uaea talatala. ʻOku lele mai tala ki he tamai mo e faʻē. Ko au naʻa ku maʻu ʻemau kalasi. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻeku talanoa. Naʻa ku ako pē au, lelei mātuʻa pē. Kamata mei ai. Naʻe ʻikai ke u ako ʻi Lape. Naʻa ku kamata, naʻa ku lelei mātuʻa pē. Ko e ʻofa makehe. Ki he fonua naʻa ku tupu. Ko e ngaahi tōnounou ia. Ka ko e meʻa kotoa pē naʻe ʻuhinga ke tau toe kātaki lahi ange mo ʻofa lahi ange. Ko e kolo ko eni. ʻOku ʻi ai hoku mafu. Pea ʻoku ou loto ke hoko ia ko e koloa, ko e kolo, koloaʻia mo fakaʻofoʻofa taha ʻi Tonga ni kātoa. Ko e hā hono ʻuhinga? Naʻa ku tanu e konga hala 47, 2014. Hala puleʻanga, mei Leimātuʻa tau ki Koloa. Paʻanga pē ʻaʻaku, naʻa ku fakamoleki. Kuo foʻi ai, ʻo kole ki he puleʻanga, ke ʻomai tanu e hala ngoue e kakai, mo nau hala. Pea foʻi au ia kole. Foʻi he kole, kuo pau pē te u tanu ʻe au. ʻAku pē paʻanga ʻaku. Ka ko e palopalema. Naʻe fakaʻilo ai au. Naʻa ku tukuakiʻi. Ka mamaʻo e lao fili kuo ʻova ʻeku fakamole. ʻOva ʻeku fakamole. ʻO mole ʻeku sea. Ke te sio ki ha taha ʻoku fiemaʻu vivili, Pea ʻikai ke fai he puleʻanga honau fatongia pea te tuʻu atu ʻo tokoni ʻo fai ia. Pea tala mai ʻoku mau maʻu lao. Pea mole ʻa Tosia. Neongo pē naʻe ʻikai ke loto e kakai ke u toe tangi. Kae hoko pē hoku hoa te fetongi au. Pea te mou fili hoku hoa, ʻikai ke mou fuʻu loko maheni. Ka mei ʻikai, te mau fili pē mautolu. Pea ne fili tuʻo ua pē ʻa ʻAkosita. 2016, Siulai, pea ne maʻu pē e fili. Te fili veteki Fale Alea he tuʻi 2017, te fili pē ʻa ʻAkosita. Te maʻu pē e fili. Te u ʻai, te u ke u fili he 2021. ʻOsi maʻu au ke u fili. ʻOsi e taʻu ʻe nima naʻa tautea ai au. Heʻikai ke u fili. Hoko ko hono hū e ngaahi teke fakapolitikale, ʻo ʻave ʻa tauhi pōpula. ʻIkai ke u lava fili ai, 2021. ʻAve ʻa tauhi pōpula taʻu ʻe taha, māhina tolu, uike ua, ʻaho fā. Pea u tangi mei ai. ʻO tali ʻeku tangi ʻo fakataʻeʻaongaʻi kātoa. Ko au eni. Naʻa mou ʻave ʻo ngā pōpula. Kanu ʻo mou ngāue. Ka u hū ki Fale Alea, te u ʻomi puleʻanga. Tanu kātoa mei Leimātuʻa tau ki Koloa. Tanu kātoa Neiafu kātoa ke ʻosi pea tanu mo Hihifo kātoa mo motu. Pea te u maku fai mālie ka. Pea ʻuhinga. Ka ʻikai ke lava he puleʻanga, ʻi ai totonu ʻaʻaku, te u tanu pē ʻe au. ʻOku ʻi ai ʻeku meʻangāue, ʻoku ʻi ai ʻeku palautele, ʻoku ʻi ai ʻeku lola, ʻoku ʻi ai ʻeku loli maka, ʻoku ʻi ai maka, meʻa kātoa. ʻOku ʻi ai mo ʻeku loli valitā, tanu mo valitā. Tanu mo valitā. Pea heʻikai ke te fiemaʻu ke te ʻohake ha meʻa ʻi Fale Alea kau ko e kole atu ke tanu hoku hala. Hala hoku vaʻinga. ʻOsi. Mo Vavaʻu. ʻOsi ia. Tau talanoa atu ha meʻa kehe, talanoa fakaʻekonōmika, tau tukuange meʻa ko eni, ko e meʻa mate ia. ʻIkai fiemaʻu ke te, ʻe hala lelei e ʻapi ngoue kotoa pē ʻi Leimātuʻa. Hala ngoue kotoa pē ko ʻilo mei Talahele, Haʻanofu, mo fē, mo fē, mo ʻilo kātoa, ʻoua te ke toe tamai ko ʻilo kātoa pē hala kotoa pē Leimātuʻa ke tanu. ʻIlo kātoa pē ia. Pea ko e tanu, te u tanu ʻo afeʻi atu ki ho kaungāʻapi. Ki ho ʻapi, ho driveway. Kae ʻoua hangē ko e tanu ko eni ʻa e puleʻanga, ʻalu pē ʻi loto kae liʻaki ho afenga. Ka, ko e tanu ʻo ʻalu atu hangatonu ʻo kaka atu kia koe ko ho matafale. ʻApi kotokotoa. Pea fai puleʻanga ʻi loto fai au ai. Hoko atu. Ko e talanoa atu ko eni, naʻa ʻoku ʻosi fai, ʻo tanu e foʻi hala ʻe 47. Ko e lēkooti hopo ko eni fakamaauʻanga. Ka pē ʻoku ou loto ai ke fai ia. He ʻoku ou ʻilo ko e ngoue, ʻoku ʻi ai e koula ʻa Leimātuʻa. Ngoue. Pau ke sai hala ngoue, he ʻoku motivi e ngaahi meʻa lele, ngoto e fuʻu luo, pea ka ʻuha ko e faingataʻa. Tanu ke aʻu ki he ngaahi ʻapi ʻuta. He ko e ʻapi ʻuta foki, tokoto e foʻi 200, pea ʻapi ʻa hala puleʻanga. Tokoto e foʻi ʻapi ʻuta, ʻa ia hala puleʻanga. Tanu kātoa ia. Ka ʻikai ke u tanu ia, taʻu ko eni ʻe fā ko eni ʻosi ia. Lī au ki tuʻa. Lī au ki tuʻa. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa pē ki Leimātuʻa he ʻaho ni. Mahalo ko e ngaahi kolo kehe te u talanoa ki ai. Ko hono ʻuhinga ʻeku talanoa ko eni. ʻE valitā ia. Pea ʻai, pea mo e saituoka, mei malaʻe vakapuna ko ē, ʻo lupe pauʻu tataha tau ki Neiafu. Meʻa ke te mālōlō. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa. Ko e ngaahi meʻa ia te u nofo ʻuluaki ai, te u fakapapauʻi, he ʻikai te te hela mahatai Leimātuʻa palau. ʻOua te te hela ko e totongi, ko haʻu ʻo tala mai. Taimi tēpile ʻi fakaʻuli, ki he ʻapi takitaha. Kapau ʻoku fiemaʻu ʻa e Leimātuʻa ke ʻai ha palau ʻe nima ai, ʻai ke nima. Kapau ʻoku fiemaʻu ono, ʻai ke ono. ʻAi ke fitu, ʻai ke fitu. He ko nautolu ko e kī lahi taha ki he ʻekonōmika ʻa Vavaʻu. ʻA e foʻi kolo ko eni. Mo e fakaʻapaʻapa lahi atu ki he ngaahi kolo kātoa. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ou lea atu ai, ko Leimātuʻa ko e kī ki he ʻekonōmika, ko ʻetau malaʻe vakapuna. Ko e paʻanga lahi ʻoku haʻu mei hū mai malaʻe vakapuna mei muli, ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa tokoto e foʻi kī ko ē ʻo e ʻekonōmika ʻa Vavaʻu nofo ʻi Leimātuʻa. Meʻapango ʻeku lea pehē, ka ʻoku ou kole fakamolemole, kapau ko ha kolo ʻoku ne talamai ʻoku ou hala, ʻoku ou kole fakamolemole atu ai. ʻOmai ha ʻuhinga, pe laka ange he ʻuhinga. Ko e ʻuhinga ʻoku ou kole atu ai ke tau fakalahi malaʻe vakapuna ʻa eni fai ki ai lea ki ai. Ko Leimātuʻa ʻi ai e foʻi kī, pea ko e toe taha, ko e ngoue tō kava, mo e lelei taha ki he ngoue, ʻoku maʻu ʻi Leimātuʻa, mo Hihifo. Ka te u toki lave au ki he ngaahi kehe. Ka tokoto kotoa ʻekonōmika ʻoku nofo ʻi he fonua ko eni. ʻA ia ʻene lahi hono kelekele, mo e moʻui ʻafaʻafa. Pea ʻikai ke ngata, ko ʻenau palopalema, ko e hala ngoue. He ʻoku tuʻu atu pē ia he mamaʻo. Naʻa ku kole ki he puleʻanga ko eni. Pea naʻa nau talamai te nau toki come back. Naʻa ku ʻosi tala, naʻa ku kole ange kinautolu. Kapau ko eni ʻoku tau palopalema he ʻikai ke tanu homau hala ngoue. Ko e kole eni mei he fiha pau, ʻe fiha pau, muimui holo ia moutolu ʻetau ʻaʻahi ko eni ʻEpeleli 2025 mo siʻi teʻeki ai pē. Te mou lava fakaʻatā au, kau tanu ʻe au mo valitā nautolu. He taimi ni ka ʻoua naʻa lau ia ko ha campaign, ko e tali ko ē naʻa nau ʻomai. Tuku ke mau sio ki ai. Naʻa ku talanoa ki he CEO, pea u talanoa ki he puleʻanga. Ki he minisitā. Te u lava tanu kātoa he taimi ni. Tanu kātoa pea u talanoa ko ʻosi pea valitā. Lava he taimi ni pē. Ka ʻoku talamai, ko nautolu ia ʻoku, naʻa ku talanoa ki he tama ko Tiʻa, CEO, talamai ia. Sai sai pē ke talitali pē. ʻA ia ko e pehē, te pehē. ʻIkai ke u toe hohaʻa au ki he hala puleʻanga. Tuku ke ʻosi e fili Nōvema. Ko e ʻuluaki meʻa mahuʻinga kiate au ko e hala puleʻanga. ʻA ia ʻoku maʻu mei ai ʻa e moʻui, maʻuʻanga moʻui. Ko e poini pehē ni. Tau liliu ki ha Leimātuʻa ʻe toe koloaʻia. ʻAki ʻetau ngaahi hala ngoue. ʻOua ʻai muʻa ke nau toe ō mai kole mai ʻenau kiʻi foʻi hala. Kole mai, ʻosi e taimi ia ko ia. Please, ʻoua. He ʻikai te ke fiemaʻu ke te haʻu ko e tamai. ʻE toe haʻu muʻa ke ʻai, he ʻikai te hela ko e lea mai ai. ʻOsi ʻilo pē meʻa ke fai. ʻOsi ke te haʻu ko e talamai, ʻosi ʻilo pē hala ke tanu. Mo ʻapi, afe atu ai, ko e kiʻi driveway, ke lele atu pē, molemole atu pē, tau lelei. ʻI ai. Pea ka fiemaʻu ke valitā, valitā atu pē haʻu ko matafale. Ko e hā e ʻuhinga, ke maʻa. ʻOua te ha efu ʻalu ki ai. He ko e tuʻu e taimi ni, ʻe fua ʻaupito e kolo. ʻIkai ko Leimātuʻa pē, kātoa pē ʻa Vavaʻu ni. He ʻuhinga ko e ke ʻai ia mo valitā. ʻA ia ko ʻetau feinga ko eni. He naʻe mei ʻosi pē kātoa meʻa ko eni he 2015, 16, 17. Ka naʻe mole pē siʻoku sea. Hū mai ʻo ko e fakafofonga. Manatuʻi ko e fefine ia. Ka te kiʻi noninoni atu ha meʻa ke ʻai atu ē, talamai ʻoatu pē ko e kau. Pē fakakaukau pē, ʻo ia pē sai, te holomui. Manatuʻi mālohi pē foki e fefine nau teke. Ko kita ʻi he kakai tangata te kiʻi noni pau ke te kiʻi fakahekeheke atu, te toki ʻai ha kiʻi meʻa. Ka manatuʻi ko e naʻe ʻikai ke u loto ke u kaunoa heʻene meʻa ʻoku fai. Ka ko au eni ko ui atu he ʻaho ni. Leimātuʻa. ʻOmai muʻa kiʻi faingamālie. Naʻe lea ʻa Puliʻuvea. Taimi naʻe malanga he taimi ko ē, ʻuluaki kau he fakafofonga. Māsila hono ʻatamai taimi ko ē. Pea lahi foki ngaahi tukuakiʻi ki ai. He newspaper mo Puliʻuvea kuo ʻosi pekia, mo fakapapālangi ki he fāmili ko ē. Naʻa ne toʻo pē fuʻu tohi lao ʻi Pouono pea ne hiki ki ʻolunga. ʻA e fuʻu tohi lao pea ne hiki. ʻAho ko ē naʻe fili ai. Manatuʻi ʻikai ha mītia he taimi ko ia. Pea ne ui, Vavaʻu, ko au eni. Mou fili ʻa Puliʻuvea. Pea ʻoua te ke tokanga ki he talatala e fuʻu lose. Ka ke tokanga ki hono nanamu. Hūfanga he fakatapu. Ko e lea ʻa Puliʻuvea ia. Vavaʻu. ʻOua te mou tokanga ki he talatala e fuʻu lose. Ka ke tokanga ki hono nanamu, mo hono matala. ʻIkai ha meʻa taha te u fai ko e ʻuhinga ke u fehiʻa ki ha taha, pe te tau fehiʻa ki ha taha. ʻIkai. Ko e poini ʻoku ou talanoa heni. ʻE fiemaʻu ke hiki e tuʻunga fakapaʻanga ko ē ʻo e kakai ʻo Leimātuʻa. Ke tau potu taha. He ko e hā hono ʻuhinga? ʻUhinga naʻa ku haʻu ai pē ʻo. ʻE foki mai ko ē mei hono tukuange ʻa e tolitoli. Taʻu ʻe taha mahina tolu. Uike ua ʻaho fā. Naʻa ku foki pē ki he meʻa naʻa ku anga ki ai ko e ngoue. Nau foki pē ki he mātuʻa ke ngoue. ʻI he ʻuhinga pē, ko e meʻa ke u hoko ko ha fakalotolahi. Naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ke u ʻalu ʻo feʻauʻauhi mo nautolu, ʻikai. Tō atu mātuʻa nau kei ivi, iiki nautolu, nau kei iiki, nau tupu atu. Kaukaua nautolu he ngāue. Kamata pē ke ʻalu taimi mo kiʻi, hangē ʻoku kiʻi pomu ʻa Sikoti. Ka, ko e loto ko e pē kau ko eni. Ko e lei mātuʻa, ʻoku fakaʻofoʻofa hono meʻa, hono ʻātakai. ʻAi mo hono mātanga. Ko e hila kitapana ko ena. ʻI lei mātuʻa. Naʻe ʻikai ha tau mātanga ʻe toko hila kitapana. Lei mātuʻa, naʻe ʻikai tau kau tautolu he lau. Ko au ia, naʻa ku hanga ʻo fokotuʻu he 2015, ʻo ʻai e foʻi hala, ko e lookout, ko hila kitapana. Pea u tanu e fuʻu hala ko ena ki ʻolunga. Toki ʻai ia he World Bank, ʻo he fakahua pē he taimi ko ē, ʻo toki fakapaʻanga mai, ʻo tanu mai ki he taimi ni. Ka ko au pē naʻe palani ia. Teʻeki ʻosi ʻetau palani ko ena ki hila kitapana. Talu pē naʻe fokotuʻu e foʻi ʻuhila ko ena sola ʻi tuʻu ʻi ʻolunga. Pea u kei vao atu pē ʻo aʻu ki he taimi ni. Ka naʻe palani mahuʻinga ia mei ai. Ke ʻave ia ko e foʻi feituʻu ia. ʻOku e koula ʻoku toe tanu mai ia ko e foʻi moʻunga ko ia. ʻOku tau tuʻu ai ko e moʻunga māʻolunga taha ia ʻi Vavaʻu ni kātoa, ko hila kitapana. ʻOku ʻikai ko e moʻunga talau ia. Taimi te tuʻu ai mei hila kitapana ʻi ʻolunga. Te te sio ki lalo, sio kita ki lalo ki moʻunga talau. He ko e ʻuhinga hila kitapana ke te hila ai ki koloa naʻe nofo e tamaiki talavou hoihoifua hafe kasine tuʻa. Ka fuʻu siana ai naʻe nofo mai mei hila kitapana mei lei mātuʻa. ʻO ʻai ai foʻi hila kitapana fakahū ʻe au foʻi kasete. ʻO hoko ai ko e mātanga e ʻaho ni. Neongo ʻikai ke ʻosi. Te mou loto ke u fakaʻosi ia. Ka mou sio ki ai. Naʻe fuka ia mei fuʻu malaʻe ʻakapulu ʻi lalo hifo pē. He lalo moʻunga. Te ke ueʻi kei vaoa kātoa pē. Naʻa ku ʻuhinga ki ai foʻi malaʻe ʻe tokoto ai ua ʻakapulu. Pea haʻu kātoa Vavaʻu ni ki ai. Mou nofo moutolu he foʻi afe mai he vai ʻa lei mātuʻa tānaki e silini. He taha taha e hū. Maʻu kātoa he kolo ʻa e hū kotoa ki ʻolunga. Taimi ʻoku fai tau faka-vahefonua tānaki e lei mātuʻa. Pea mo e ngaahi meʻa fakatakimamata, ʻoku teʻeki ke kakato ia ka lava tānaki pē kolo ia silini hū pē ia tānaki. Folau ʻe paʻanga 10, paʻanga 15, paʻanga 50, toki hū e pasi. Hū kātoa ia ki lei mātuʻa paʻanga ko ia ʻikai tau te hela, tau te kumi paʻanga. ʻO fai fakakaukau naʻa ku ʻai ai ko e, ʻa e foʻi mātanga ko ena ko hila kitapana. Naʻe ua e mātanga naʻa ku fakaʻamu ki ai ko e tahi ko e hifo ki tahi fāngota. Ko au naʻa ku kamata taki ʻaki e pulutousa. 2014. Tau hifo lelei meʻa lelei ʻo tau ki tahi. Fakafetaʻi fakamālō lahi ki he fakafofonga lolotonga. Naʻa nau haʻu ʻo hoko atu e ngāue naʻa ku fai ko ia. Mole hoku sea pē 2016. Ka naʻe ʻuhinga ia naʻe ʻi ai foki mo e uafu naʻa ku loto ke tau ai. Ke te hū atu pē ko ē ʻi Vaipua haʻu ai. Tau lele uafu atu tau ai tau ngaahi vaka ai. Teʻeki fai mo ia, ka naʻe ko e palani ia. Ma fai mālie ka anga fakakakato ia. He ko e kiʻi foʻi mātanga makehe ia ʻe ua naʻa ku loto ke fai. Ko ia, mo e ʻalu ki hila kitapana. Pea toe pē ongo feituʻu ʻe ua, ko ʻAnatolitoli mo Lolopuko. ʻA ia naʻa ku faʻa ʻalu fakainu hoosi au kei siʻi. ʻAho Sāpate ko e mau meʻa ʻoku fai. Ko e ō, lova hoosi, kau leka, mo mau fakainu hoosi, mo lova hoosi, mo kai he ʻaho le meleni mo e faina e kakai he Sāpate. Ko e mai ʻa mautolu toʻutupuna ʻe fai. Toki tā ai pē mautolu ko e meʻa naʻa mau fai, ko e ō fakainu hoosi, mo e lova hoosi ʻo toafa. Lova hoosi kau leka. Tō atu ki lalo. Fakainu hoosi Sāpate kotoa. Ko e poini ʻoku ou talanoa ai. Ko e foʻi mātanga ia ʻoku tō ia ki lei mātuʻa. Makehe mo ʻetau malaʻe vakapuna, makehe mo haʻatau sidewalk ai pē mei Lupepau, tatā pē tau ki Neiafu. Ongo sidewalk ongo tafaʻaki. Te tau tō leva māvae tangi mei ai pē ʻo tau ki Neiafu. Pea fakaulo kātoa e ʻū maama ʻuhila kātoa, mei malaʻe vakapuna pē ʻo tau ki Neiafu. Ke mamangia e kolo. Mamangia e kolo. Pea ʻai mo e ngaahi maama ʻuhila he kolo ko ē ʻi he ʻapi kotoa pē ngaahi mangahala ʻi lei mātuʻa. Makehe mei he sidewalk ka tau fakalele. Lele sidewalk ko eni ʻalu ki Feletoa, toe hifo mo e sidewalk ko ē ʻalu ki ʻapi Katolika. Fika mo ia mo hono ngaahi tafenga vai, ke fakaleleiʻi meʻa. Ko hono ʻuhinga ʻeku talanoa ki ai, ke teuʻi e kolo ke fakaʻofoʻofa. Maʻa. ʻAi mo fakaivia mo e kosi. ʻAi ke kosi, pea totongi e kau ngāue kosi. Sio taimi ni, siʻi fakaʻofa siʻi ngaahi kalapu nau toka ngāue. Fakamālō atu kia moutolu. ʻAi ʻo liliu ʻai ha paʻanga ki he mo hanga tauhi e koloa ke maʻa. Ngaahi ʻapi ko ē ʻoku ʻikai ko ē ke nofoʻi, tau huo, huo, kae totongi. ʻE talavou e kolo. Ngaahi ʻapi kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻapi, kei mātuʻa. ʻOku lau foki ʻapi 28. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hanau bathroom pālangi ʻenautolu. Ko e 28 ko ē ʻe langa kātoa ai mo bathroom lelei. ʻOsi maʻu pē hoʻomou hingoa. Bathroom fakaʻofoʻofa ia. Ko e ngaahi tangikē vai kātoa ko ē ki Vavaʻu Taʻani mo eni, ʻa ia naʻe fai he puleʻanga ko eni fakakātoa. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ua, ke ʻai ke takiua, ke lava, ke lahi hoʻomou vai inu. Ko e lahi, ko e paʻanga ko ē, ko e ngaahi tangikē vai ko eni naʻe tufaki atu kātoa ki Vavaʻu ni, ko e ngāue ʻa e puleʻanga, ko e ngaahi fotu pē naʻe ʻosi fai, ko e toe pē ke tufa atu. Ka ko e ngaahi ivi ia ʻo e ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue mei muʻa, ʻoku tafe mai ʻo mou maʻu ia. Ko e meʻa ʻoku ou loto ke toe tokanga ki ai, ke tokoniʻi ki ai ʻapi kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻene meʻalele ʻi Leimātuʻa. ʻOku lahi ʻaupito, ʻaupito e ngaahi ʻapi ʻoku meʻalele ʻe ua, tolu, fā, ʻo nima. ʻO ʻapi ʻe nima ʻi Leimātuʻa ʻene meʻalele. ʻOku fakaʻamu ʻapi ke lava noa ʻo maʻu haʻane meʻalele. Te u tokoniʻi au hoʻo mapeʻi koe. Ke ta feinga ke ta ō tō kava. Ko e ʻeka pē taha, ʻosi lava hoʻo meʻalele ʻau. Ko e ʻeka ʻe taha fuʻu kava ʻe 1500. Maʻu ha 7 kilu 50,000, 7 kilu 50,000. ʻOsi taʻu ʻe tolu, taʻu ʻe fā. ʻOsi hoʻo meʻalele ʻau. ʻO ia, toe lahi e silini ʻau. ʻA ia ko e meʻa fai te u fakapapauʻi ko e ʻapi kotoa pē, mo e fāmili kotoa pē, ke tō haʻane fuʻu kava. Ka tau ʻaʻahi leva fakapaleʻi koe. Makehe mei heʻetau meʻa ko eni tau lolotonga fai, tau tou ngāue. Hangē mautolu e kalapu Hāloti. Mau lele mautolu mai foʻi 103. ʻOku mau toe palani foʻi 102. Mau kamata Tīsema, fakatatau ki he angi, mau toe ʻalu ʻaki mautolu foʻi 105. ʻA e kalapu ʻe taha. ʻA ia totonu ʻikai ko e ngaahi Hāloti pē ke tokoniʻi. Tokoniʻi e kalapu kotoa pē Leimātuʻa ke ʻi ai haʻanau loli ngāue, mo ʻenau palau. Makehe mei he palau ko ē fakavāhenga. Ke ke lava pē koe ʻo ʻutu pea lele hoʻo meʻa. Pea kapau ʻikai, supply kātoa atu ia hoʻo houa fakalūkufua. ʻA e ngaahi kalapu foki ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai ʻenau palau. ʻAi ke ʻi ai ʻenau takitaha palau. ʻA e kalapu kava Tonga ʻi Leimātuʻa, kau foʻi kulupu lalahi ko ē hiva he taimi ni. Sio ko e foʻi palau pē ʻe hiva mo ha loli toni ʻe tolu hiva. ʻE toe maʻamaʻa ange e ngāue, ke fakaivia kau tou ngāue. Fakaivia kinautolu ia. Pea lava leva e paʻanga kātoa ko ē hū mai ki heʻenau income. ʻE fiemaʻu ʻe Leimātuʻa kotoa pē ʻenau fānau ke totongi ʻenau ako. ʻIkai ke fiemaʻu ia ke ke helaʻia koe hono totongi. Pea kapau ʻikai ke lava ʻe he puleʻanga he ko e kau foki he poini ʻoku ou tāketi au. ʻOua ʻe toe totongi ha ako ia. Totongi he puleʻanga. He ko e hā e ʻuhinga, naʻa nau lēsisita ʻenautolu tamasiʻi mo e taʻahine kotoa pē, ko e hoko ʻenau koloa, ʻa honau tohi taʻu. Ko e poini fakalao ʻoku ou talanoa, ko hoʻo koloa, pea te ke hanga ʻo totongi, he te ke toʻo mei ai ʻenau tukuhau peseti ʻe 50 ʻi he kahaʻu. ʻA e kiʻi tamasiʻi ko ē, ʻoku ou talanoa ko ē, naʻa ke fakaʻau, neongo ko hoʻo tamasiʻi mo e taʻahine. Ka ko e ʻuhi ʻoku totonu ke tau sio fakalūkufua. Ke nau toe totongi ako ke hā. Pea totongi ʻe he puleʻanga. Pea ka ʻikai, totongi mei he vahe ko ē fakafofonga. Ka ʻikai ke maʻu ha paʻanga mei he puleʻanga ke totongi ʻaki. ʻA te vahe ako totongi ʻaki. Ka ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ʻomai te hilifaki hifo he uma ʻo nautolu. ʻOua, ʻoua te ʻomai hilifaki ai. Hilifaki hā. Hilifaki hā. Pea ke hanga fakafaingofua e ako. Teke mei he ako, mei he lautohi puleʻanga, ʻalu ki he kolisi, ʻalu ki he ʻunivēsiti. Fiemaʻu ke ʻoua ʻe hā te talamai ha taha ia ʻi Leimātuʻa, ʻikai ke u lava ʻave fānau ki he ʻunivēsiti, ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga. ʻIkai, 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 ʻikai. Te u kumi ai feituʻu ke maʻu e paʻanga, pea ʻikai ʻe toʻo ʻeku vahe ʻo totongi ʻaki ia. Pē fē ia. He ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu masiva pē au ia. Ka ʻoku ʻosi feʻunga pē ʻa e ngoue ko ē ki ʻuta, he taʻu ʻe fā, taʻu ʻe nima mei heni. Ke ne tauhi pē au ʻo ka mate, kapau te u taʻu 100 tupu. Lava pē tauhi au. ʻOku ʻikai ke u fuʻu fiemaʻu ia ʻe au. ʻIkai ke u fuʻu fiemaʻu ia ʻe au. ʻOku ʻikai ke u fuʻu fiemaʻu ia hoku hoa. Maʻu. ʻE fiemaʻu ange ʻe he ngaahi fāmili. Ko e meʻa mahuʻinga taha heni ko e laumālie ʻoku ou haʻu au mo ia. Ko e hā pē meʻa ʻoku ou loto ke fai kiate au ʻe fai kia koe. Pea kuo pau ke tau hiki fakataha ʻa e foʻi fāmili kotoa. Meʻapango ko ʻetau ngaahi tui kehekehe fakapolitikale, fakapapālangi pē au ki ai. Ngaahi tui ki he ngaahi paati fakapolitikale, fakapapālangi pē au ki ai. Ka ʻoku taimi ke tau ʻunu mai taua ia, ke tau ʻalu ʻo kamata ʻa e tuʻumālie ʻi he foʻi fāmili takitaha ʻi ʻapi. Ko ʻapi, ko e ngāue mahuʻinga taha ʻe fai he tamai mo e faʻē, ko e tuliki ʻe fā ho fale, ko e te ke mahuʻinga taha kia koe. Hoʻo fānau ke ke tokangaʻi ange taimi ko eni. Ke u fiemaʻu e kakai fānau kotoa pē Leimātuʻa ke nau hoko atu ʻenau ako, ke nau ʻalu ʻo taki ʻi he kahaʻu. Mo Fale Alea, mo minisitā, mo palēmia. Pea mou ʻiloa he ngāue lelei ʻi he fonua, pea mou tokoni. ʻA ia, ko e meʻa tā ko e sio, ʻoku tokolahi ʻaupito e kau toulekeleka ʻi Leimātuʻa. Teau tupu, ʻa sia ni ʻo teau tupu. Honau taʻu. Ke moʻui pē. ʻOku fiemaʻu ke tokoni mai ki he tau kau toulekeleka Leimātuʻa. ʻOku ʻofa atu ki homou fofonga. Fuʻu siʻisiʻi hoʻomou vahe. He meʻa naʻe lahi, naʻe lahi naʻa mou fai. Ko e manatu, taimi taha mautolu ngalo ʻemau manatu. Ke mau sio ki he kuohili, ki hoʻomou tāpupuha ko mautolu. Ngalo maʻu pē ia mautolu, mau hamumu he meʻa kehekehe. Mau taʻetokanga atu kia moutolu. Kau toulekeleka. Leimātuʻa ʻofa atu. Ko e kole fakamolemole atu. Kole fakamolemole atu ai. Paʻanga ko eni toulekeleka ko e faʻa mai ke liliu ia. Liu ngāue. Kapau, 100 he taimi ni. ʻAi ke 200. Ka ʻai vahe fakauike ua. Vahe fakauike ua. Pea ka vahe fakauike pē toulekeleka ia. He ko ʻene kiʻi fiemaʻu, fiemaʻu fakauike. Mātuʻa ko ʻene anga kiʻi fiemaʻu makehe ʻana. Anga ʻo e tau he toulekeleka. Te fanga kui. Pea ʻoku ʻofa makehe ʻa nautolu. ʻUhinga naʻa ʻofa e fokotuʻu Fale Alea ke paʻanga. He paʻanga tuku ʻa e kakai ke vahe toulekeleka. Ke fakahoungaʻi siʻenau. Pea naʻe tali ʻo tau monūʻia ʻo ke ʻaho ni. Ko e motuʻa eni. Tomaha ko e faingamālie ke liliu e foʻi sisitemi. ʻAi pē ke vahe fakauike. Ka ʻoua ʻai vahe fakamāhina. Tuai ia. Tuai ia. Pea ʻai ʻo liu ngāue. Kapau leva ʻoku ke maʻu he puleʻanga ia ha top up, ke ʻalu ʻo liu ngāue. Ko e vahe lava lelei ai ʻa moutolu vahe ai. Ka ko Leimātuʻa pē. ʻOku talanoa atu ʻi Vavaʻu 16. Lava lelei pē ia. ʻOsi anga tānaki he taimi ni tokolahi kau toulekeleka ʻi Vavaʻu 16, ko e kolo pē 12. Lava pē ia ʻo top up hake ʻo ʻalu ʻo 200. Mei he foʻi 100 ko eni ʻoku nau hanga atu. Kuo pau ke tokanga makehe au ki he fānau ʻenau ako, ʻa eni ʻoku ou lave au ki ai. ʻIkai ke u tui au ia, ʻe te fiemaʻu ke totongi ako ha taha. Kapau ʻikai ʻoatu e vahe ako totongi ako. Ko ʻene ʻosi ha taʻu tolu pē eni taʻu kātoa kava lahi faufau ʻoku tō, ʻosi tō he taimi ni. ʻOsi lava kātoa lato meʻa ko eni mou fiemaʻu mo tō. Pea pehē ki he ngaahi fāmili. Kuo pau ke fai ha ngāue maʻa e kolo naʻa nau tupu ai. Taimi ko ē naʻe tāmateʻi ai ʻa Akoteu ʻi Leimātuʻa. Tāmateʻi ko ē ʻa Akoteu. Pau leva ke mau hiki ki Feletoa. He ko Feletoa naʻe tuʻu ʻo ako mai ki Leimātuʻa. Feletoa mo Mataika. Pea mau lue leva. Taimi ko ē mau hiki atu mautolu ʻo nofo ʻi Toafa. ʻApi ʻuta ko eni ko ē ʻa eni ʻoku tuʻu fakaholo mai ai, ʻi Haʻanofu. Foʻi 100 ia ʻe 6 ia. ʻEku kui, haʻu ai ki heʻeku tamai. Toki vahe ia, ko e haʻu foki mei Lape. Haʻu ia ʻo kumi fonua ua mai ki Leimātuʻa. Taimi ia ko ē naʻe taki hā pē hoto ivi, naʻa ne tō ia foʻi tō niu, ka lahi tō niu pē fotu e ʻaho ko ia. Hā pē lahi ho ivi, ho ʻapi. Taimi ko ē naʻe haʻu ai savea vahe, tofi atu kumi atu ia, ʻapi ko ē naʻe tō heʻeku kui. Foʻi 100 ia ʻe 6 naʻe, sike sia naʻa ne ivi lahi mo loto lahi. Haʻu ia mei Lape, kumi fonua mai ki hē, ʻo haʻu leva ia, tofi mai e 100 ʻe 6. ʻI he foʻi ʻapi ko ia. Ko e ʻapi ena ʻoku lue lalo mei ai ki Feletoa. He lue lalo mamaʻo fau, kilomita ʻe 3.5. Lue atu, lue mai. Lue atu, naʻa mau nofo vao ai ʻo ngoue, mo e ngaahi niu ai. ʻAlu taʻekai ki he ʻapi lautohi, foki taʻekai mai. Ko e pongipongi pē naʻa ʻa ai kuo haka, kiʻi meʻa ko ē ko e hoho. Lahi foki ʻemau tō kumala ai. ʻA pē ʻoku faʻa ʻi ai kiʻi hoho, ʻa ia ko e hoho ko e, mahalo ko e ke ʻilo ʻe ha niʻihi taimi, ē. ʻA ia naʻe maʻu pē ta, ʻa ia ko e kumala, ʻoku ʻai ʻo taʻo ia, pea ʻai ʻo loloʻi. ʻA ia ko e hoho ia, ko e kai ia. Kai he pongipongi, ke fika ha mā. Haʻu mo e foʻi ʻuto, haʻu mo e foʻi lesi, pea ko e kiʻi kapa hoho ko ia ko e kai ia. Pea u ʻalu leva. ʻA ia ko e kumala pē ʻoku loloʻi, ʻikai ke ha kiki ia, ʻikai ha kiki ia. ʻA ia ko ʻeku ʻoho ai ko ē ʻeku tui totonu ke ʻai ha lunch kai pongipongi, mo ha kai hoʻatā ʻi ʻapiako. He ʻeku tui ko ʻaku, he ko au naʻa ku taʻekai au. Ko e loto ke te fou mai ʻa e fānau, mo e fanga mokopuna taʻekai. Fatongia e pule, ʻa ia ko ē ʻoku ou teke he taimi ni. He ha taimi te nau mahaki, ʻe mahaki ia honau kete. Ko e ʻuhinga ko e te ʻā he pongipongi tonu ke ʻosi ʻa e meʻakai, kai pongipongi mahuʻinga. He kapau ʻe ʻikai ʻe oloʻi e hūfanga fakatapu, ʻa e kete ʻi loto ʻo palopalema. Te ke hoko leva ko e mahaki pea, kete pea te ke mate vave. Ko e poini ʻoku ou talanoa au heni, foki pē au ki Leimātuʻa. He mamahi ia ko ē he lue. Mo e lue lalo. Taimi taha naʻa ku fakaheka pē kiʻi hoosi. ʻO mā foki au atu ke ofi atu ki meʻa. Hapa tau ʻi tuku nonoʻo he tuʻa kolo ko Leimātuʻa. Te u haʻu mei toafa. Haʻu nonoʻo kiʻi hoosi. Kiʻi hoosi pē ʻa hekeheka mai pē au ia tuku ai. Mā au ia ʻalu mo ia ki Feletoa naʻe sio e tamaiki ʻoku heka hoosi atu ke ako. ʻOsi pea toki lue leva mei tuʻa kolo Leimātuʻa ki Feletoa. Ko u haʻu pē ko ia heka kiʻi hoosi ʻo ʻalu ai ki ʻuta. Naʻa mau nofo vao pē. Taimi ko ē haʻu ai ko eni hoku taʻu, taimi ko ē taʻu hoku taʻu. Ka ʻoku fiemaʻu, ʻoku toe matuʻotuʻa ange, ʻoku toe lava sio ange ki he ngaahi meʻa. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻoku mau feinga fakataha ki he kanititeiti, ka ʻoku ou tui pē ʻoku kei lahi ʻaupito honau taimi. Anga pē ʻeku sio ʻaku fakapotopoto. Ko au ia ʻikai ke u tui ʻe lahi, he hoku taimi. Ka naʻa ku fakaʻamu pē maʻu ha kiʻi faingamālie. Ke u lī ʻosi ai leva. Meʻa ko ē ʻoku ou ʻiloʻi. ʻOku ou pole atu fakataha ke ma tipeiti Fale Alea mei he ngaahi vāhenga ko eni 17 ʻi Tonga. ʻOku ou tala atu pē au. Pea ʻoku ou laukau ke ui au ko e tama Leimātuʻa. Tāpane ono. Leimātuʻa Ngangaua. Ko e fanga ui foki ʻa e kakai. ʻOku mou fakatafu, fonua fakasesele ʻa Leimātuʻa. Sai ia hono ui pē mai. Moʻoni pē ia. Tau tau fakasesele pē he lotu. Ui pē tautolu ka tau ka, kakai māfana kakai Leimātuʻa ai. Ui ka pē, sai ia hono ui ai tautolu tau fakatafa. Kakai fakasesele, kakai Ngangaua Leimātuʻa. Sai ia ui ai. Hono ui mai. Tāpane ono. Mo a tā, mo ko e fanga vale mo tō mo tāpane ono. Ka ko, sai ia pē ui ai, ui ia ko e tāpane ono. Hā ia, ia, hono kape pē hei pata. Sai ia, ia pau laukau au feituʻu naʻa ku tupu ai. Laukau ʻaupito ia. ʻEnau faʻahinga anga. Kehe ʻenau tō ʻenau lea. Sitaila pē eni ʻeku lea. Ko e lea faka-Leimātuʻa pē au ia. ʻAi pē au kehekehe. Ko e sitaila faka-Leimātuʻa. ʻE ʻai ko ʻetau ngaahi pola. Tuku fakalelei ia, haʻu pē Leimātuʻa kehe pē ia. ʻE tuʻutuʻu kehe maʻu pē he taimi kotoa pē. Ka ke pē ʻoku nau kou, pē ʻoku nau fakasesele, pē ʻoku nau Ngangaua fanga fakatapu. Ko nautolu pē kolo. Ka atu ʻo malanga atu ha Fale Alea kapau ha fuʻu faikava, ē? Ka te atu, ka ʻoku te foʻou atu ki ai. Ka te atu kita talanoa fakapoto. ʻE navu ko ē he kau Leimātuʻa ke toto. Ka atu ko ē ki ai, atu kita hangē ha vale, he taimi faikava. Lili pē kita heʻenau tō. Tō, tō, kehekehe. ʻAi foʻi meʻa pē pea heuheu pē ia ke maʻu ai holi ke fakata e tama ko ē mei he kama. Ko e sitaila faka-Leimātuʻa pē. Ka ko e hā e meʻa moʻoni. Ko e foʻi meʻa kotoa pē ko e fakaoli pē ia. ʻI he taimi ko ē ʻoku nau tuʻu ai. Ka ko e pē ko e ʻuhinga ke pē ʻoku mau fakasesele, pē ʻoku mau Ngangaua. Kae, ko e natula pē ia. Naʻe lele pē finemotuʻa Leimātuʻa e fuʻu pola, ko e sila naʻe fai he helu. Lele he tēpile ʻo lele ʻosi lele pē funga pola. Lele pē heʻene māfana. ʻE lava feituʻu. Wai pē ʻosi atu ʻo teka mai mo ʻene pelepela kau ka. Finemotuʻa ʻene vai pelepela ko e. Sitaila pē ko e māfana. Tōtuʻa e māfana mo e fiefia. Fonua fiefia. Ka ko e mo fakapapala he ka fotu mo siʻono fale. ʻOfa lahi ia nautolu. He ko hono mokopuna ʻo fotu au. Taimi naʻa ku ʻuluaki minisitā ai naʻa ne tuʻu ʻa fotu mo hono sea. ʻA e meʻa ia ko e fotu. Taimi ʻe haʻu tangutu ai. Fale lotu. Funga Saione. Haʻu tangutu, tangutu kai fotu ka. Naʻa ku tangutu au ki lalo. Haʻu pē ʻo vili ke u tangutu, naʻe ʻikai pē ke u loto au ki ai. He naʻe hanga fakalāngilangiʻi au. ʻOku ʻikai ke toe kehe. Fakaʻamu pē au, te mou lau maʻu ki fakamālie ko. Kamata ke motiva sikoti mai ki he ʻulu ko, kamata ke ʻosi ngalai ʻulu. Taimi ni matuʻotuʻa lelei ʻa e tangata. Ka tipeiti Fale Alea, mahino ko e tipeiti ʻa e tangata. Leimātuʻa. ʻI hono loto, tangata Vavaʻu. Haʻu kuo, haʻu ulo, ʻalu atu ulo. Tuʻu meʻa au pē. Pea ko e fiemaʻu te sio ha laʻi pepa. Haʻu hangatonu pē. Hiko māfana, haʻu pē ʻoku ʻalu atu e tali. ʻIkai pē ke te ʻai ke te talitali ke fakasio. Ko ʻene haʻu pē naʻa ʻalu atu e tali ia. Tama Leimātuʻa. Pea ʻoku ou ʻiloa ko Leimātuʻa. ʻE tā te sunga lavulavu mei Leimātuʻa. Kanititeiti fika ʻuluaki. 2025. Ko e tangata Leimātuʻa au. Ka te u mate pē pea tanu au ʻi Leimātuʻa. Tanu pē au ʻi Leimātuʻa. ʻIkai ke u loto ke tanu ha feituʻu. ʻApi ʻa tanu feituʻu naʻe fale ai au. ʻOku ou kole au ki he taimi ko eni ʻoku ou moʻui ai. Maʻu faingamālie. Te u lī ʻosi atu homou teu tangata tapu fai kiate au. Mei heʻeku kei tupu hake. ʻI he ako teu. Naʻa mou teuʻi au. He ko e faiako pē ʻa Leimātuʻa. Mavahe Paongo. Mo kitautolu. Leimātuʻa au, hūfanga he fakatapu. Naʻe toʻu tangata ʻe fiha taʻu mei he taʻu 150, tuʻu e Puleʻanga Tonga. Mo e ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe lava mei Leimātuʻa ki Fale Alea. Mo e fakaʻapaʻapa lahi ki he ngaahi fāmili kotoa pē. Ko e tangata Leimātuʻa. Naʻa ne toʻo e ongo loea ʻe ua, he 2002. Ongo loea masitaotao ʻi Vavaʻu ni. Ko e tama, ko e fuofua lele pē ki Fale Alea. 2002. Ko e motuʻa ni, ʻa e fuofua Leimātuʻa. ʻA e fakafofonga Fale Alea. Naʻe ʻalu hake ʻo pule ua e fonua. 2002. Ko e 2025. Feʻunga ʻeku hala fononga. ʻOku ou ako ai e ngaahi tōnounou ʻo e hala fononga. Tō ʻi muʻa, tō ʻi mui, kaka he afi, ʻalu ʻo aʻu ki Tolitoli. ʻI he ngaahi tukuakiʻi, ʻoku ʻikai moʻoni. Pea hā, fakataʻeʻaongaʻi kātoa, pea ko e foki. Naʻa ko ia ai, ʻa e ʻofa. Naʻe ʻave pē ke teuʻi, ki ha ʻaho pehē ni. Ke toe ʻofa ange, pea u kātaki ange. Ka ʻoku haʻu tōnounou, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Kei tangata pē, ka ʻoku haʻu pē ʻo talamai mahino ʻe kau. Ke u fai ʻa e meʻa ʻoku totonu ke fai. Kapau ʻoku haʻu tōnounou, ʻoku ʻikai pē ke mahi, pē ke ko overlook pē au tōnounou. Ka ʻoku ʻikai haʻu intention ia ke ta. Ke u fai ha meʻa. Ke ʻikai ke fiemālie ʻa e taha. ʻIkai ko hoku natula ia ʻaʻaku. Natula ʻoku ʻikai ha pē meʻa te u maʻu. Ko vaevae. Ko ʻeku meʻa ko kole ai. Ko e teuʻi ko ē naʻa mou fai kia au. ʻIkai ke lahi e taimi ia. ʻIkai ke mou lava mai ki he faingamālie ko ia ke u. Ki fai taʻu pē fā. Taʻu pē fā. ʻOmai ange ki he taʻu ʻe fā ko ia. Pea ke hanga fakamaauʻi ai. He ʻikai toe ʻi ai ha meʻa te ke toe hanu ai koe Leimātuʻa. ʻOku ou palōmesi atu kia koe. Te u palōmesi atu kia koe, he ʻikai te ke toe talamai koe kiate au. ʻO fakamanatu mai kiate au, pe te ke haʻu ʻo tau, te u faitohi mai kole mai, ʻikai. Te u faitohi ki ai hono ʻuhinga. Naʻa mou fili au, ʻoku ou ʻilo moutolu, mou fiemaʻu. He ʻikai te ke fie faitohi mai, ko au ki Vavaʻu taunu kātoa. ʻOku te ke haʻu ʻo toe faitohi mai, ʻosi ʻilo e meʻa ʻoku fiemaʻu. Mo Vavaʻu kātoa, ʻosi ʻilo ia. ʻOsi aʻu ʻo tau kia moutolu. Pea kuo ʻosi ʻilo kātoa, ʻapi kātoa ʻoku tuʻu ai. ʻApi ʻuta, ʻapi kolo. Ka ko e poini, kau ngoue. Te ke kei loto pē ke faingataʻaʻia, ʻi he taʻu ʻe fā ko eni, ʻi he hala ngoue. Pea ko ʻenau maʻu tanu pē hala lalahi pē. Fē hala lotoloto mo e hala kolosi. Fēfē hala kolosi vahaʻa ʻapi mo e vahaʻa ʻapi, taku fai 102 hala puleʻanga. 102 hala puleʻanga. ʻE tanu ʻe hai, ʻe lava ha taha tanu. Ua haʻane pulutousa, ua haʻane lola, ua haʻane palautele, ua haʻane ʻū loli maka, ua haʻane fuʻu maka, ua haʻane loli valitā, ko e tama eni. ʻOku ʻi ai ʻeku meʻa pehē. Ka ʻikai ke lava he puleʻanga, te u fai ia ʻe au, he naʻe ʻosi fai ʻe au, he 2014, pea hā, Pea siʻi fakaʻilo ai au ia. He ʻoku tanu homou hala. Kei tangutu kau ki he ʻaho ni. Ke ō ai pē he taimi ni ko Haʻapai ʻo kole penipeni puleʻanga, puleʻanga mo mai maha paʻanga, mei he patiseti pē ʻa e kakai. Ko au ʻoku ou pole atu, kakai fai puleʻanga te fai ia ʻe au. Poto lelei ʻene fai kātoa e ngāue ko eni. Pea te mou sio mo toe ki ai, ʻikai te ke toe hohaʻa koe, pea ʻe fakaʻofoʻofa hotau vahefonua. He ʻalu atu pē hala ia ʻo afe atu ko e driveway ho ʻapi. ʻO valitā atu ʻo afe atu ki ai. Ke talavou. Meʻa ʻoku ʻi ko e talavou ko e fonua ko ʻoku ou laukau ai. Pea ʻai ke maama ʻuhila ʻapi kotoa ke ʻoua te tau lue holo poʻuli ʻoku tau fiefia. Tau lue holo tau fiefia. Ngaahi kalapu kava Tonga, ko homo ngaahi fale ko ena fakalelei kātoa ke fakaʻofoʻofa, ʻai fakalelei mo e bathroom. ʻAi mo e ngaahi kiʻi fanga kiʻi mohenga ki he kau tama ko ē ʻikai ke ʻi ai hanau meʻa pea nau mohe atu ai. Tau fanga kiʻi mohenga ua tolu. Mohe atu ai, ʻosi pē inu kava, fiu, mohe, hū mai, inu. ʻAi mo e kiʻi falekai, fakapipiki ke nau kuki. One pot atu fale, fale kalapu kotoa pē ʻai haʻane one pot. Inu kava pē mo kai paia. Haʻu ha foʻi ʻufi pe foʻi talo Tonga. Laka ha sipi ʻi lalo. Tokoto ʻi lalo mo ha ngaahi laʻi lutu. ʻAlu e foʻi haka ʻufi ʻi ʻolunga. ʻOua. ʻOsi fakataha pē kava Tonga. Tokoto mai fuʻu toʻi toka lalo. Fiemaʻu ke tau fiefia. Fiefia pē ʻa au tau mate. Fiemaʻu e lei mātuʻa kotoa pē fiefia. Fiefia e hā? Fiefia mami mo ʻetau ngaahi mali ʻa. He kuo lato. ʻAi ke faʻiteliha, ʻai ʻa au ʻikai ke te sio koe ki ho tohi sieke. Fakamoʻoni pē koe, ʻikai ke fiemaʻu ke te sio pē ki ha palanisi. Taimi ni ko ʻetau fakasio, ʻetau fanga kiʻi tohi sieke sio. Toe fiha, toe fiha, toe fiha. Fiemaʻu ke taʻofi mo ia. Lei mātuʻa kotoa pē, saini pē koe, pe ko e hā amount, saini pē koe, ʻosi foleta paʻanga ʻi pangikē. Ko e fakaʻamu ke tau ʻaʻahi pangikē. ʻE mātuʻa, ʻaʻahi fakataʻu. Tau fakaʻamu ki Vavaʻu 16 kātoa. Tau ʻaʻahi fakataʻu. Ko hotau kātoanga fakataʻu ia, tau ʻaʻahi tongi pangikē. Ko e ʻai eni ke tau fakahāhā. Ko hai ʻoku muimui ki he palani ʻoku ta fokotuʻu mo au, ki he fāmili takitaha. ʻOku maʻu ia, ʻuluaki taʻu pē ʻa. Tau sio leva ha meʻa ʻe tokoniʻi ai. Taʻu hono ua, ʻohofi e foʻi fāmili ko ē, tau tuʻu fakataha tokoniʻi takitaha. Ke u tala atu ʻe hoko ʻa Leimātuʻa ko ha fonua hangē pē ko e kolo ʻInoke. ʻAlu hangatonu ki langi. Loto taha, fakakaukau taha, ngāue fakataha. ʻIkai ke ʻi ai ha fesiosiofaki. Pea hā, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha masiva ai. Lau hifo e folofola. He naʻe hā, naʻa nau loto taha, fakakaukau taha. Sio ange? Pea hā, pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha masiva ai. He naʻa nau fetokoniʻaki. Ko e laumālie Leimātuʻa ʻoku ou fakaʻamu atu ki ai. Fakamolemole ka hanga ʻe he tōnounou he kuohili. Pea tuʻu tau kei tangata pē. Te hata he tau toe haohaoa. Tau fefakamolemoleʻaki, fakamolemoleʻi au, fakamolemoleʻi au koe, fakamolemoleʻi tokotaha. Tau ʻai ha Leimātuʻa foʻou, ke koloaʻia e tokotaha kotoa pē. Koloaʻia, langa mo e ngaahi siasi, tau tokoni ki he ngaahi siasi. Meʻa ʻoku nau fiemaʻu, tuʻu fakataha, kakai mo e ngaahi siasi. ʻAi pē tautolu ko e siasi pē taha Leimātuʻa. Neongo ʻa e ngaahi fungavaka ʻoku ke kau ki ai, ʻai pē tautolu ke tau taha pē. Kae mālohi e fonua. Mālohi ʻetau fonua. ʻAi ke tau fakaʻosi e hila ki Tapana. Tau fakaʻosi mo ʻetau uafu ko eni ki he meʻa ko eni naʻa mou siʻi ngāue mai ai, fakamālō atu ki heʻetau kau Leimātuʻa mei muli, ke tau hoko atu ʻo toe liu ngāue e ngāue te tau fai. Pea te tau sio atu leva ki ai, ki he ngāue ʻoku tau fai. Tau fakaleleiʻi mo ʻetau holo fakakolo. Ko ʻetau teunga ia, ʻoku tuʻu e malaʻe ʻakapulu, fakaleleiʻi kātoa mo ia, ke tau laukau ai. He ko ena ko e ngoue pē ena ʻoku hanga atu he tafaʻaki ʻe taha, mau ngoue pē ena mo Elifasi, mo Laulili mei he faʻahi ʻe taha, ʻo hanga atu ki he faʻahi ko ē ʻe taha. Tā ko eni ko e tō atu ai mo e hopa mo e hā fua, ko ʻetau ngoue pē. Naʻe ʻilo pē he Leimātuʻa kotoa pē ngoue ko eni he tuakolo, he teau e ua he taimi ko ē. Hopa mo e saine, te lele pē ʻi hala ko ē, tā! Ka hano kovi. Tā! Feinga ke toki tō atu mo ha pele ai, mo ma, ko ʻetau ngoue. ʻOku ʻikai ko e ngoue ko ena, ko e kai maʻaku. Mo ʻetau ngoue. ʻEtau fiefia. Sio? Pea tau ongoʻi leva ke tau taha leva. Kae kehe, Solo, ko e ʻuhinga ʻoku ou lave ko ē ki ai. ʻOku ou lave pē ki he fonua ʻoku ou ʻofa, ʻoku fiu hano me taʻofi au. Meʻa ʻoku sio loto atu ki, fēfē ka tau sio atu ki Lolopuko. ʻOsi ʻi ai foki foʻi palani ʻo Lolopuko naʻe ʻosi fai ʻe au. Mo ʻAnatolitoli. Manatuʻi ko au naʻa ku ngoue atu e faʻahi ʻe taha, ʻa ia ko Tēvita Tualau, ʻo lisi ʻe au ia. ʻOsi mai e ʻita ka te tau ʻi 20 e foʻi ʻapi ko ia, faʻahi ko ē ʻe taha. Hanga atu ki Lolopuko pē mo ʻAnatolitoli. Mani ē fakalata. Ko e kiʻi foʻi mātanga ʻe taha. ʻA ia naʻa ku faʻa ʻalu ko ē ʻo fā kuka ai mo hoa lāpila mo. Lava au ē ʻo fā tengange mo e ʻo holo ʻai toʻo mo e kaloaʻa kātoa, meʻa kātoa naʻe ʻosi fai kātoa ʻe au. ʻO holo ko ē ʻo fā lāpila ʻosi fai kātoa. Velia ko ē mei ai ʻosi fai kātoa ʻe au ki siale. ʻOsi kātoa ʻe fai foma e hala kātoa na. Keli kuka, tama keli kuka. Fai kātoa, ʻū meʻa kātoa na, lova hoosi, ʻo tō he hoosi, ʻo fakainu. Kātoa e ngaahi meʻa ko ē ʻosi fou mai heʻeku taʻu. Toe ko mai pē ʻo tā he liʻaki lotu kae ō foki ʻo mo e mau toʻu ko mautolu ko ē, mau ʻosi palani mai mau lova hoosi toafa. Taimi naʻe ʻatā e toafa. Manatu e taimi. Mo e meleni pē naʻe tuʻu ai ʻa hai kai haʻasi atu mau. Kai meleni. Kai anga fakatamaiki. Kai atu e faina ʻa hai, ʻosi ʻilo pē ko e kau lova hoosi ena. Puke mai mautolu mahalo mau toko 20 tupu. Tā mautolu. Ka ko e anga fakatamaiki pē taimi ko ē. Ka kuo ʻosi fai kātoa mai ʻū tava ko ē. Kae kehe Solo ko e kiʻi lave pē au ki ai. Ko e Leimātuʻa ia, ʻoku palani ki ai. Ko e meʻa kau Leimātuʻa ko ē naʻe Tongatapu, ʻofa atu kia moutolu. ʻOku ʻi ai ʻetau palani ngāue. ʻOku lolotonga ngāue foki Solo he taimi ni ke kole ki he nōpele ko ē ʻo Nukunuku, mo nōpele Vaea ʻo Houma. ʻOku ʻi ai ʻenau ngaahi ʻapi ai ʻoku mau fakaʻamu ke ʻi ai haʻamau toutuʻu kava. ʻI Tongatapu ia, ki he kau Vavaʻu ko eni ko ē ʻi Tongatapu. Ka laumālie lelei pē ki ai ongo nōpele ko eni, tuʻu pē ʻi Niumate muʻi te au ʻe taha ai mo e tavaki. Ka lava ia, mau toutuʻu kava mautolu. ʻA e kakai Leimātuʻa mo e kakai Vavaʻu ko ē ʻi Tongatapu, ke nau maʻu pē ʻinasi tatau. Kae kehe Solo ko e anga ia kiʻi lave ki Leimātuʻa, ka ʻoku tuʻu maʻu ko e holonga ia, naʻe toki ʻai atu ha ʻaho kehe ka ko pau ke pehē ke ta lave pē ki ai, ka ko tui naʻa ku ʻi ai ha fehuʻi kehe ki Leimātuʻa, ko e teu pē foki ʻe taha ki Leimātuʻa Solo, fakaʻamu ke fakalahi ʻa e malaʻe vakapuna, pea mo e fakaʻamu ʻe lisi pē ʻa e malaʻe vakapuna ia ki he foʻi ʻapi tukuhau takitaha. ʻIkai ko e founga, ke fai e founga. Kapau ʻe lava ke, ko e fakaʻamu ia ʻaku, ke hoko ia. Ke lava kai mei ai e toʻu tangata, e toʻu tangata. ʻOua ʻe mole mai hono foʻi 100, he toʻo he malaʻe vakapuna. ʻA e foʻi 100 ʻe 119, ʻa e foʻi ʻeka ʻe 119 ʻa Fotu. Hanga 196 mahalo ʻa e tofiʻa ʻEne ʻAfio. ʻA ia ko e tānaki kinaua, ko e ngaahi foʻi ʻeka ia ʻoku fiemaʻu ko ē ke lava ai e 2.8 kilomita hono fakalahi malaʻe vakapuna. Ka ko e fakaʻamu ke lisi hangatonu pē ki he foʻi fāmili. Ko e meʻa pē ʻe taha naʻe ʻikai ke u loto ai, ʻo u loto ai ʻo poupou ʻaki e kaniseli ʻa e aleapau ko ē mei he ngaahi kautaha kimuʻa ki hono fakalahi malaʻe vakapuna, he naʻe ʻikai ke ʻalu hangatonu ia ki he kakai. Ko e fakaʻamu ke ʻalu hangatonu ki he tokotaha lēsisita ʻaʻana foʻi 100 ko ia, mate ia hokohoko atu ai pē hono foha, hoko atu hono mokopuna, ke nau kaikai pē mei he taʻu ʻe 99 ka hoko mai mo e toʻu tangata ki he toʻu tangata. Talamai te foki kelekele. Pea kiʻi liliu pē ko e fakaʻamu ke kau mo ia ai. Tata, ʻoku ou tui mahalo kuo ʻosi ʻaupito meimei houa eni ʻe ua eni ʻeta polokalama. Ko e tuʻu ko eni ko e foʻi polokalama pē tolu toe ho kolo tahataha ke talanoa ki ai he ngaahi polokalama ko eni ka hoko mai. ʻA ia ko e fakaʻavalisi te ke mei talanoa he foʻi kolo ʻe fā he polokalama hoko. Ko e ngaahi ka lava ke kakato ho kolo tahataha, ko e maʻu pē Leimātuʻa e ʻaho ni. Ka ʻoku sai pē ko e ngaahi, ko e toe ʻeta foʻi polokalama tolu, toe ho kolo tahataha ke hoko, ke fakaʻosi ki ai. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku ta feʻunga ai he ʻaho ni, ta toki hoko atu ʻi he uike kahaʻu. ʻEtuate, ʻoku ou fakamālō atu he faingamālie. ʻIo Solo, ʻoku ou kole pē muʻa Solo mo ʻeku fakamālō lahi, ʻikai ko e ngaahi ʻamanaki kuo mei hoko he houa ʻe ua. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē ʻi he fuʻu lōloa ʻeta polokalama. Ka ʻoku ou māfana ʻaupito Solo. Fiu ʻa e taʻotaʻofi au. Fiu ʻaupito ʻa e taʻotaʻofi. ʻEku māfana ke u talanoa ki he kolo naʻa ku tupu ai. ʻA ia naʻe fanauʻi ai au, pea te u toe tanu pē foki au ai. Pea fuʻu faingataʻa kiate au ke talatala e meʻa fakakaukau, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he Leimātuʻa kotoa pē. ʻOfa lahi atu kia Fotu, Talakai mo Afisipa, Tuʻivaihoʻi, Pekamaʻu, Mauvaihoʻi, Uho Vavaʻu, Kafoika, Vatafe. Tau toe kau matāpule. Maʻu mo fua fatongia mei ai. Pea ko e siasi lahi, ko e foha ia ʻo Sininafe. Tangata naʻa ku ngāue vāofi mo ia ʻi he ngaahi meʻa kehekehe pea u ako mei ai meʻa lahi. ʻOku ou faifekau pule ʻi he vāhenga Leimātuʻa. ʻOfa lahi atu ki he kau faifekau kotoa pē ngaahi siasi, kau pīsope. Mo kimoutolu kotoa pē ki he kāinga Leimātuʻa kotoa pē, moutolu tau siʻi he tāngutuʻi Vavaʻu ni. Moutolu kotoa pē kau Leimātuʻa he ngaahi fonua kehe, Tongatapu. Mo muli na foki, ʻofa atu kia moutolu. Ko e fakamolemole atu pē, ko e ʻuhinga ngaahi laka ē, ko e tōnounou. Kei tangata pē. Kei tangata pē tangata. Ko e ivi mo e fakaʻamu, maʻu faingamālie. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Pea kiate kimoutolu kotoa pē, ʻe kau Leimātuʻa, houʻeiki Leimātuʻa, mo siʻi tau fānau. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Ka kole fakamolemole he fuʻu lōloa Solo ko maʻu ngaahi kolo kehe te u feinga ke toe nounou ange mo e polokalama ko eni, ka ʻoku ou tui ko e polokalama pē ʻoku ou fakaʻamu ke lave atu ki he pongipongi ni, mo fakamālō Solo siʻo maʻu faingamālie, ʻofa lahi atu kia moutolu. Fakamālō atu ʻi he lava ʻetau polokalama ko ia he pongipongi ni, fakamālō atu kiate kimoutolu ʻoku mou muimui mai heʻetau polokalama. Ko e efiafi foki ko e polokalama ai pea mo e kanititeiti pea mei Tongatapu 8, Poasi Fonua, pea ʻoku toki fakahoko ia he taimi 7, ko e hoʻatā, ko e polokalama pea mo e palōfesa, pea pehē foki ki he polokalama ko ia pea mo Faifekau Salesi Vaka, ʻe feinga mo ia ke hao atu mo ia ʻi he ʻaho ni. Mou kātaki pē he kiʻi lahilahi ʻetau polokalama, ko e ʻuhinga ko e fili Fale Alea ʻoku mei toe pē uike ʻe tolu, ka lava ke matoʻo atu e ʻū polokalama ko ia, kae foki ki he fanga kiʻi polokalama pē ko eni ʻoku tau faʻa fakahoko. Ka ʻoku fakamālō atu hoʻomou kau mai, mo stay tuned pē, toki ʻalu atu pē ʻetau ngaahi polokalama toenga ʻi he ʻaho ni. Ka mou meʻa, tau toki felōngoaki ʻi he ngaahi polokalama ka hoko mai. Mālō Solo. ʻOfa atu. ʻOfa atu.